C, low. Low, C, 1, C. Tiba di maya badi lulut si padi maya badi cerai tangkal adanya. Buat Mandor Ardi, Bang Kumi. Galang sedang diturun, aduh bos Mina. Low, C. Sedang diturun, Bang Hasan sedang disayang. Kalau Paji Pelor ambil nali, bercerai muda pertejos bus. Kalau bercerai muda Bang Agus, aduh sayang Bang Jalan, kita kawin lagi. Kalau tiup suling, aduh sayang. Tiup suling berbunyi bangsing. Kalau bercerai muda, kalau bercerai muda Mandor Doyo, Bapak RW Asmat, kita kawin lagi. Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa, jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aci Bola, yang beralamat di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 08 Desa Slemeran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung di sini ada Bapak Kepala Desa Slemeran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan, yang mana tentunya lenong ini bekerja sama dengan Bang Aji Ali Bewok. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lalakon Lenong semalam suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Wasia Akar Beringin yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Wasiat Akar Beringin. Selamat menyaksikan. Apa? Dia lagi. Waduh. Jago keluar ditawain. Iya. Joni sebutannya. Celingking tempat tinggalnya. Ya kagak Joni mah. Hah? Ini siapa yang bicara? Rencana. Iya. Si Joni anak celingking, make baju jarang dikancing. Si Joni pikirannya lagi rungsing lantaran bini kagak bisa kencing. Ya. Bini kagak bisa kencing, eh. Tenangin. Ini hari mah ada Bapak Haji Ali. Hah? Iya, yang punya YouTuber. Iya, mengingatan si Joni. Belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun. Raja tega, raja kejam. Nih manusianya. Baik ini hari. Sebelum sebab pandai kawannya kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Ini hari Joni Seba, Joni punya pandai kawan. Tata titit remjadah. Jelek amat bikin suaranya. Kenapain? Sial, gua keluar melatat melotot. Emang gua mau benein lu gua. Asal gua keluar matanya melotot, setan. Anak ayam jatuh ke jurang. Ya mati. Siapa yang ngomong hidup? Yang ngomong hidup siapa? Bebangusan lu nyemplung gua mampus. Bakal ditarik remjadah. Iya. Si bongkar sebutannya kegombolan tempat tinggalnya. Mengingatan si bongkar belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal, rampok, perkosa jangan in. Nih Pak tangkap dia nih. Jangan. Lenong ini mas sial. Setan. Gara-gara menenong gua ditangkep sein. Jada. Gua malu sama Haji Ali. Mana kawan gua? Iya. Sama-sama tinggal di Cengkareng lagi. Waduh, mana? Belum wayanya. Pimpinan bercanda aja. Ngabarin mah jauh. Waduh, mainnya katanya di sono. Iya, di Selapajang. Orang main di kapling, bener-bener pimpinan nih. Jadah. Ah, sebelum anak gua sampai. Tak dulu tuh. Haji Ali. Tuh. Tuh, ya. Kita ucapin 200 ya tuh ya. Nombokin atau gocap ke 200 nombok pegol lo. Iya, ucapin banyak-banyak terima kasih buat Haji Ali. Jangan lupa di subscribe tuh Ali Bewok ya YouTube-nya. Sebelum tunggu anak buah akhir pendapat bagaimana jadinya. Loyo ya, cari cuan loyo. Sial. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu bagaimana kawan kabarnya. Ya, ini udah sampai di rumah kawan. Baik, saya kedor. Bang, hei, keluar bang. Jangan cemak-cemak jadil. Macam-macam. Siapa yang ngomong bacok? Bayaran 200. Ngejahit nombok lu in. Sial. Masuk usada wasani lo. Sama kawan dikit-dikit nyabut golek. Bang! Bang! Siapa? Malam ini jangan lagi bentuknya manusia. Nyamuk petepuk mampus, setan. Cakuan gua. Dor. Ya elah senyumannya Adam Jadil. Ada mandor Jepri masuk ah. Begitu dipanggil sembur. Kata dia waduh. Bang. Siapa? Kawan gua. Iya. Joni. Joni. Yang kecil. Yang kecil. Yang neradot. Yang kedot. Yang tukang ngambek-ngambek perempuan. Ngomong kawan gua setan. Udah 2 malam gua tidur diangsak terus gua. Masalah lenong nggak ada BPJS-nya. Iya. Joni. Iya. Jauhnya lu sampai ke tempat gua. Ya. Bukannya bawa rokok, bawa kopi, tapi ke pelan yang lu berikan terhadap gua jelasin. Bang. Iya. Abang tahu sendiri. Kita baju hitam, celana hitam, nyeren gua. Iya. Hah? Pantang bagi kita beri salam. Begitu abang keluar udah pasti bakal saya kedor. Memang kita bukan turunan talim ulama, ustadz kiai. Memang kita turunan jagoan. Ya. Malu malam ini kalau ngomongin duit. Malu. Ada lu. Hah? Lu ada. Ada saya. Ji, cakep nih anak. Jangan terampok malam ini. Karena lu ada. Ada saya. Lu ada. Saya ada. Malam ini jangan ngerampok kita ke Sungai Tahang. Sungai Tahang. Lu nanyain apa lu? Abang nanya. Gua nanyain lu. Iya. Jauhnya lu sampai ke rumah gua. Iya. Lu bawa duit apa kagak? Duit kagak saya ada. Baru kamu ajak ke mandor murusan lo. Makanya saya datangnya ke tempat abang. Saya pengen runding. Tahu sendiri bang. Iya. Jangan lagi katanya rokok. 1000 perak saya kagak kablok. Jadi gak punya duit? Nggak ada. Tolol. Ngomongin duit, In. Jagoan ngomongin duit, In. Aduh jago. Jago kabluk nggak punya duit, tolol. Tolol namanya. Oh jadi abang punya duit. Jangan nanyain duit kepada diriku. Ya elah. Sama. Begini John. Ya. Memang kita serba blanting. Oh jadi merasa serba bingung. Mau belok kanan hawanya ke kiri. Ibarat perahu sedang terdampar mau ditolak patagalannya. Bingung. Ibarat anak ayam kepunya piangan. Bunyinya kiek. Ayam lagi aja. Jangan pasangin tuh pimpinan. Iya, kode alam lagi. Jadi sekarang gimana bang? Sekarang begini. Ya. Karena kita pasti punya pimpinan. Oh dikarenakan kita masih punya pimpinan. Apa kata pimpinan? Dia bilang hitam-hitam, dia bilang putih-putih. Kapan waktu? Dikarenakan pimpinan yang punya petang-petang. Ah, lu jangan lama. Ayo berangkat. Ya. Jepri. Sentiong di rumah nyonya, jalan-jalan ke hutan jati. Masang bakong kagak kena-kena, apa ngajualin sempak bini. Jadah. Masang 11 keluar 15 sial. Mati bang. Ah? Mati. Mati. Atau sempak bini gua habis tinggal 1. Tinggal berapa biji? Ah? Tinggal berapa biji sempak bini? Tinggal 1, tadinya mah 4, gua keteng 3, ceban 3 jadinya. Bakal masang pakong. Aduh, tinggal 1 mah jangan dihabisin bang. Ah? Jangan dihabisin. Lagi gue incer. Hah, gara-gara mati melulu. Kasian bang, tinggal 1 ntar dia ngawer. Iya, buat Bang Imin warung katanya no. Lagi di atas no, di depan. Ya, si Bendot yang dikatakan Raja Tega Raja Kejam. Tinggal di bentengan, seorang diri, bini kagak ada. Jada. Bendot jago. Bendot jago. Kedot. Kedot. Ngedrot dot. Ngedrok dot. Tidur di golok. Goloknya gepeng. Tidur di tabunan. Puseh nggak sanggup. Pantat gua kebulung. Si Bendot yang dikatakan seorang puas. Setiap hari kerjanya begal rampok nih manusianya. Bapak Cipno di tengah no. Ya, sebelum kawannya sampai. Ini hari. Tuh Bapak Acip. Waduh. Ini bapak kita nih. $200 ya itu. Ai. Kemana lagi nombokinnya ya? 200. Ya, sebelum kawannya sampai, kir pendapat bagaimana mestinya. Cukup, tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu di bentengan siapa yang sampai. John, kayaknya ini John, rumah pimpinan yang dari dulu nggak berubah-berubah. Adapun kapuk pun beringin. Memang kalau dipikir-pikir tolol lo. Pimpinan susah, kenapa lu jadi anak buahnya lo? Emang udah kodrat ya? Oh kodrat. Kodrat. Tolol orang mah jadi anak buah lurah, RW Danton. Yailah, pimpinan susah. Lu juga ngapain lu mau? Oh iya ya. Udah jangan lama John. Iya. Lu kata keluar lu pukul. Woi. Gua sampai kesewan gua. Sial. Ilok pimpinan miara anjing helder. Kan orang susah. Ayo dah. Kalau lu menang gua angkat lu. Gua diangkat. Jadi pimpinan. Siapa bersisik? Oh? Oi. Tunggu. Bacok aja bang, bacok lah. Tara. Bacok aja udah. Pokoknya mah diain. Kalau menghadap di depan gua 12 jahitan dia. Bisa jadi bang. Bisa ke rumah Usada. Kele lu. Kele. Kele gua. Tolol. Pimpinan badannya kecil, perutnya gendut, palanya degong. Kayak penyakit busung lapar lu kele lu. Siapa yang berani sama golek? Atau orang bersundul. Mana aduh. Golok tuh. Aduh, racun sisik ikan. Orang make gua nih. Ya. Si bongkar 4 tahun di Banten. Oh, lu 4 tahun di Banten. Banten gua. Ngapain? Nyasar. Mau pulang ziarah, mobilnya jalan. Ya ilah. Si Torek. Sama pimpinannya kena cacingan kele. Sekarang begini, Kar. Bagaimana? Ah, ibarat nyemplung basah satu basah semua. Iya. Ini hari sekarang giliran lu. Ayo. Oh, giliran gua. Nah. Lu kan udah berantem. Iya. Sekarang gua berdamai bagaimana? Pengen gua bacok. Buset. Dikit-dikit bacok. Gua udah mandi keringet. Mana anak masih pada kecil, tolol. Ini anak. Ahehehe. Ketawa aja lu setan. Udah mundur. Ayo. Lu liatin bongkar nih. Makan gua dulu, berantem keleh. Setan. Woi. Salam jatah. Sia. Berisik. Enak bicara. Bijak aja sekalian. Nih, golok gua karatan bukan ngebacok manusia. Ikan teri tiap hari. Kudit remjadas kudit. Goloknya beracun dia mah. Orang habis siangin keper, mulu kan keper. Tiap hari keper. Iya dasar tukang ikan. Ikan keper beracun, disisirikin sama goloknya, makanya beracun. Ikan sembilang. Udah mundur. Coba ayo. Kalau gua menang gua jadi pimpinan. Gua angkat jadi wakil lo. Lu liatin gua. Injek kayak bang, injek. Bacok dong, bacok, bacok. Atuh ngadepin sama pimpinan galak bagaimana aja lu tolol. Atuh gua bingung. Begitu udah baca aku punya akal. Begitu. Tolol anak. Atuh pakai akal. Sama saweran mengketol matanya. Tuh. Manain. Kenapa lo? Bah. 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 Woi! Kemiri. Bang! Yeah! Kawan abang! Siapa? Joni. Si Joni. Kawannya dari si Bendot. Anak cogrek lu. Jadi. Siapa yang anak cogrek? Siapa yang anak cogrek? Siapa? Itu kata Bang Bendot. Lu bukan anak cogrek. Asli Cengkareng. Ai. Lu kemari sama siapa? Saya kemari saya sendiri Bang Bendot. Sendiri? Sendiri. Itu yang namanya si Bengker mana dia? Si Bongkar. Oh iya si Bongkar. Bukan si Peker. Remjada. Begitu saya samper si Bongkar, katanya sudah kagak mau bergabung kepada kita Bang. Udah kagak mau bergabung. Siap. Gua kurang bagaimana jadi pimpinan. Betul. Ah? Iya. Anak gua mengatakan gak mau bergabung lagi sama gua. Aduh. Di mana kesalahan gua coba? Betul. Setiap hari bininya datang ke rumah gua. Pinjam duit katanya bang setiap hari Senin Selasa. Aduh. Bini siapa bang? Ah, Bininya siapa? no bininya si Bongkar. Bininya si Bongkar. Iya, Datang ke tempat abang, pinjam duit pinjam duit. Ai bongkar lu mau maluin gua bini lu bongkar. buat hari Senin sama Selasa katanya. Bener-bener tuh. Siap. Waduh. Dia udah nggak mau bergabung lagi sama gua. Iya bang, katanya dia bergabung sama kita keblangsak melulu bang. Dia bilang, Amjadah ini anak bener. Jar-jar kutijar. Bilangin kalau dia datang. Saya sampai. Siapa? Lu siapa? Bongkar. Si Bongkar. Ih. Lu katanya udah nggak mau bergabung lagi sama gua bagaimana? Kata siapa bang? No. Teman lu bilang. Siapa? Joni. Ngomong bagaimana lu Joni? Gua Bang Bendot, saya datang berdua sama Bang Bongkar. Berdua. Iya. Lah, ini abang saya datang sendiri, si Joni. Saya nggak bergabung lagi, abang kata siapa? Iya. Kata siapa? Kata si Joni. Kata si Joni. Sini lo. Udah lu berantem. Gua liatin. Aku saya. Coba gua tanya, apa lo? Ini abang kalau ibarat calo mah nggak adil baginya. Ya. Yang dibilang belum hasil udah recet. Yang satu ngomong A, yang satu ngomong B. Tolol. Gua kurang bagaimana lo? Bagaimana? Bini lu yang tua datang ke rumah gua pinjam duit. Ya ilah, makanya Coba. dibahas. Bini lu datang ke rumah Bang Bendot minjem duit. Udah ngomong B, sial. Yang muda kagak tahu. Jalannya juga semari begini. Jangan diomong bang, malu. Bagaimana jalan? Malu. Yang muda Yalah. sebab dia mah kakinya gede sebelah. Jalannya bagaimana? Hah? Jalannya. Begitu. Gara-gara Bang Bendot itu bini muda. Gara Bang Bendot juga ya. Gua kaki miring. Ada perempuan nyender. Waduh pantatnya bobohai. Lagi duduk. Iya. Nyender. Dudukannya mah duduk ayam Bangkok ukuran 6. Waduh. Begitu gua mahar. Neng, abang panjerin 2 juta abang kawin. Jadi bang, begitu jalan jingjit mau nggak mau gua. Ya ilah lagi nyender. Begitu jalan jingjit ya ilah. Emang gara-gara Bang Bendot juga nih. Gua kurang bagaimana? Iya, namanya gua sebagai pimpinan, anak gua pengen kawin, gua kawinin. Atau betul ke situnya mah. Lu nya. Iya, yang namanya gua ngeliat usia ayam Bangkok gua nafsu gua. Sial. Makanya apabila perempuan yang nyender jangan coba. Saya sampai bang, kawan abang. Lu sampai, Sampai saya. sesampainya lu berdua. Coba kau katakan kepada diriku. Oh burung, nyanyikanlah. Di mana itu? Kan kudu disampaikan. Ya. Lagunya begitu. Oh burung. Hei, lu ngeliatin gua lo. Ngapain? Melototin gua ya lo. Ini menyampaikannya ngomong apa saya suruh nyanyi? Ah? Iya, tadi gua katakan. Tolong sampaikan kepada diriku kau datang. Lagu ini mah. Cuma kalau nyanyiin salah lagi. Kagak, lu ntar Emang dicak dasar lo. pimpinan PA begini. Iya. Begini bang. Ya. Memang saya anak buah abang. Ibarat perahu saya terdampar bertolak patah galanya. Ai. Bingung. Malam ini saya seorang jagoan gak punya uang. Ah, tahu abang uang? Ah. Waduh. Baru gue mau berubah, berlompatnya jauh. Ya ilah, storek. Jadi masa lalu berdua tidak mempunyai uang. Iya, kecil Cuan. jago. Bukannya begitu cuan. Baju hitam, celana hitam, nyoren golok setiap hari. Nah, Di situ kan ada yang ngadu ayam main dadu. Kenapa lu tidak mempunyai uang? Coba. Kita kan anak buah abang. Andai kata saya melompat tanpa abang. Ya. Ibarat bangku kakinya 4. Cuman ada 3. Ya. Udah pasti dingdek bang. Oh. Oh, bulat. Bulat, oh, bulat. Bulat. 2 malam ketemu begini jantungan gua. Kita ngomong panjang lebar. Oh. Jadi kau katakan pada diriku lapor kena itu. Oh. Gua juga bisa. Oh. Baiklah. Sekarang bagaimana, Bang? Kawan-kawan, kita harus mencari uang. Oh, simpang perapatan kita punya perbuatan. Gua Di mana tempat sekelebat lewat manusia, duitnya kita ambil. Itulah. Bila mana bergerak, kita baru mati. Betul. Mampusin. Ada nenek-nenek. Buat lu. Hai. Sial amat anak buah nenek-nenek bagiannya gua terus. Nih nenek-nenek lu perebut nih, gua enggak ya. Ah? Gua enggak, lu berdua perebut nih. Hai. Ya. Kapan waktu, Bang? Jadi gua juga tidak mempunyai uang. Ya. Sekarang kita harus berangkat. Ayo Joni. Di mana kota? Ayo. Berangkat. Kita cari uang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya yang bernama Marwan, anak daripada Subandi, yaitu ibu saya Ibu Halimah yang ada di daerah Bandung. Alhamdulillah, saat ini saya mondok di pesantren di daerah Cirebon hampir 18 tahun, begitu lamanya buat saya. Mungkin ini adalah tujuan bagi kedua orang tua saya agar saya menjadi anak yang berguna bagi nusa dan bangsa. Cuman ini hari saya nggak habis pikir, saya di pondok tidur rasanya nggak nyenyak, makan pun rasanya nggak enak, pahit rasanya mulut saya di lidah. Sudah hampir 3 bulan ini kedua orang tua saya nggak pernah ngirimin biaya untuk keperluan saya di pesantren. Tidur saya nggak nyenyak, selalu keingetan kedua orang tua saya. Bu, Pak, ada apakah sekiranya ini? Rasa hati saya nggak enak. Ingin sekali saya pulang ke kampung halaman saya di daerah Bandung. Baiklah kalau begitu. Untuk meluangkan rasa kangen saya kepada kedua orang tua saya di kampung ini, hari saya mau berangkat pamit Pak Kiai. Assalamualaikum, saya mohon pamit Pak Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Tiupin melulu. Tapi dia mau gua senang jasa kali ini. Gak tahu pikiran gua lagi kusut, gua tamparin mulut tuh. Balik tuh. Tahu nggak? Udah 3 bulan gua nggak digaji sama majikan. Sama majikan, sama pimpinan. Utang-utang Kopi sendirian aja. Ada. Iya! Si Majar anak kebon nanas paling ujung rumah tangga. Ngapain ngopi sendirian aja? Karena gua mah nggak dipikirin. Pengen ngopi, pengen. Hah? Mintanya jangan sambil hajar sama pengejek. Di Majar kerja duduk jadi seorang keamanan di rumah Subandi. Orang paling terkaya, Pak Haji. Dulunya jawara, sekarang insaf ganti saya. Ah, baik. Sebelum sampai di rumahnya majikan, gerakin pendapat bagaimana mestinya. Lemes kayaknya badan. Belum ngadu udah lemes. Ah, baik, samper dia punya majikan. Kepang kerudung, mata melirik kaki kesandung. Anak mata melihat seperti buta, tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Maha Esa. Tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Maha Esa. Iya, saya yang dinamakan Haji Suban. Dulu memang saya jawara, tapi sekarang alhamdulillah saya sudah sadar, saya sudah insaf. Dan begitu pula istri saya juga sudah sadar. Dan saya mempunyai karunia anak putra dan putri. Marwan anak saya pondokin ke Cirebon. Udah hampir belasan tahun belum pulang-pulang juga, rasa kangen pasti ada. Saya juga lagi pusing. Perusahaan saya ini lagi menurun gratis, lagi pailit. Belum ngirim-ngirim juga uang kepada anak saya hampir 3 bulan. Ah, alang baiknya saya akan panggil, saya punya istri, saya akan kompromi dengan istri bagaimana jalan keluarnya untuk masa ke depan. Bu Haji, Bu. Iya Pak Haji. Duh, tadiannya bekas orang kaya pakai pakaian preman mulu. Apalagi kita mah bekas biang dulunya. Udah jangan pakai diomong. Sekarang jadi haji, jadi mau pakai kerudungannya. Salah salah apa enggak? Memang istri saya ini dulunya bekas ya begituan, tapi alhamdulillah. Tapi sadar udah berangkat. Pak, ya. Tapi ini pakai kerudungan gatel belum biasa kali Bu ya. Oh belum biasa. Nanti iya. Juga udah terbiasa jadi balik enak. Bu Haji. Iya biar begini aja dulu nggak ya. Apa-apa. Kelihatan nggak apa-apa. Jangan sampai kelihatan aurat nggak boleh. Ya. Iya, aurat mah iya. Dengkul. Kalau katek mah nggak apa-apa kali. Maaf. Bu. Ya Pak. Sebenarnya Bapak ini lagi pusing. Pusing perusahaan kenapa? Bapak lagi poin, lagi turun deras. Pak. Mengurang. Yang namanya dunia mah berputar. Betul. Lagi di atas ya di atas, lagi di bawah ya di bawah. Sama aja di kamar. Kalau Bapak di atas, saya di bawah. Saya di bawah, Bapak di atas. Pinter sekarang ya. Kalau ngomong ya. Nah anak kita iya. Mana Pak? Kita jalani aja apa adanya. Ayah nih, sini nak. Rekam lu, tutit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih anak kita pengertian. Tata keramanya luar biasa. Anaknya kagak pakai kerudung. Baru habis mandi nak. Jangan ketawa. Oh habis mandi Bu Haji. Ayah nih. Udah belajar? Oh bagus. Ini memel. Mau apa malu itu? Apa? Ibu mau ngomong apa? Ade. Mel. Mel. Anak gua preman. Anak gua preman malu. Emang keturunan ibunya juga tuh. Ibunya orang ibunya bekas jabla. Ini ngaku sendiri malu sama tetangga. Ini, Tapi Pak, alhamdulillah ya ibu udah insraf. Insraf. Habis apa? Emang kamu lagi jalan puasa? Enggak kan ibu kemarin tiap hari sekarang mah ke masjid dulu. Oh, Alhamdulillah. Enggak ditanya ke masjid ngapain. Oh, ke masjid sholat. Ada pengajian ke masjid. Oh, Bagus ngaji. namanya. Ada bungkusan itu. Apa? Kan aku ibu ambil. Ayo. Jangan gua aja malu-maluin aja kita juga jadi Kan aji. bapak elunya lagi turun sekarang. Udah nggak kayak Ya tapi dulu. jangan gitu-gitu amat malu. Iya maluin saya ibu mah. Dulu mah kita belanja ke Marayana. Apaan? Ramayana. Ya sakit sedikit awas ada wasani. Itu yang rumah sakit wasada wasani. Ikut-ikutan aja teh malu. Sekarang mah yang murah aja di rumah sakit Mumun. Apa? Di mana? Mungkin di Tangerang. Umum. Umum. Rumah sakit umum. Ikutin terus, ikutin terus, ikutin. Emang ada apa Bu Haji? Ntar keluar ntar ke dalam. Apa? Um. Lah, mim, nun. Kayak ada suara tamu kayaknya. Bum. Ya mam kan gue jablay. Waalaikumsalam. Bu Haji, Bu Haji. Itu siapa terlalu dekat banget? Itu dia. Siapa dia? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Orang Medan Amal. Pak maaf ya lagi nggak punya duit. Lagi pailit bilangin lagi kosong. Lagi menurun deras. Mohon maaf gitu dong. Kum. Um. Lam. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Pak Centeng, alhamdulillah Pak Centeng. Sehat nomor satu. Aduh mati lu. Ada apa ngomongnya perlahan? Oh, itu. J. Ay, itu waduh apa nih Pak? Emang kenapa Teng? Kenapa? Lu bisul Teng? Kenapa? Coba lihat kenapa. Ada apa memang Centeng? Ya memang kenapa? Apa persoalannya? Kemasukan. Kok pada ribut begini? Salim salim apa Centeng? Amel salim. Centeng juga nih. Alhamdulillah anak mas subur sehat. Opan, opan. Biar beras mahal gak, biar susah gak kebeli beras mah. Kemarin dapat dari desa Babakan Asem dari mana? Dapat 10 kilo. Kemarin dapat kita tahu di sini. Kita mah yang dipikirin ini doang nih, Senin Selasa Rabu Kamis Jumat. Bu Haji, Itu yayasan. malu-maluin lah. Ibu, malu-maluin. Orang sini mah nggak ada. Oh, nggak ada. Iya. Saya tanpa setahu bapak ngambil ya. Boleh jadi gaji gua 3 bulan belum dibayar. Yang 3 juta. Ibu, mana besok hari Kamis ya Bu ya? Dan lu kasih ngopi gih. Emang Pak Centeng mau ngopi? Ngopinya apa? Kapal selam, kapal terbang? Tai luwak, lu kasih tai luwak. Tai luwak, mau tai. Pak Centeng, saya mau ngobrol dulu sama Pak Centeng. Berjalan jauh. Belum ngopi kan? Kebetulan saya juga memang belum ngopi. Kenapa? Gak enak kalau kopi dingin. Gimana-mana kopi enakannya hangat. Iya, kopi tai luwak. Tai luwak mau. Tai luwak mau. Ya udah. Jadi Pak Centeng bener belum ngopi. Udah, Centeng. Saya juga belum apa ngopi Pak Centeng. Ayo ngopi bareng-bareng sama. Kasih no, tuh kasih Pak. Kasih itu Pak, jangan dipegangin baik. Neng, neng, pegang neng barangnya. Ya masih Bapak Centeng. Udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta teman cinta. Ayo mari mari kita pergi ke Tanjung Perak, besar satu taksi, bersoraklah, bersoraklah. Buat Bang Sudin, PRT Josbus, buat Bang Hasan. Apa dapur? Kasih, kasih, kasih. Buat Pak Mandor Jepri. Pak Haji Selamat, ada Pak Haji Selamat, ayo Pak Haji. Jangan lupa bawa ambil Tanjung Perak. Mandor Jasmus, mana Mandor Jasmus? Mandor Jepri nyawer. Mandor. Nyawer dulu. Pak Haji Selamat, mana Pak Haji Selamat? Pak Haji Selamat. Ayo Pak Haji, Buruan apa, Sa? Pak Haji Selamat. Ayo. Waktu terang bulan, Iya. udara bersih. Pokoknya saya percaya betul sama Pak Centeng. Ya, jangan sampai ada yang mengganggu kita dalam menghadap kopi ini, Di keluarga. kotanya Surabaya, belum berapa lama Babenek lagi keluar. Buat Mandor Jepri yang kasep dia orangnya. Mari, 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 mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan 5 taksi, bersoraklah Mandor Jepri. Mandor Jepri. Sorak-sorak Bang Hasan. Tanjung. Haji Selamat. Mandor Jos Bus. Bapak Pitu. Masih Bapak Haji Pitu. Dilanjut terus. Bapak Haji Pitu. Bapak Haji. Masih Bapak Haji Pitu. Sini Nan. Bapak Haji Pitu. Ayo sini Bapak. Ke sini tuh. Bapak Haji Pitu. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan pinggang, datang Bapak Haji Pitu beserta kawan tercinta. Ayo mari mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu taksi Bapak Haji, kita duduk sorak-sorak Bapak Haji Pitu. Mau naik nggak? Mau naik nggak? Iya. Buat siapa nih? Bapak Haji Pitu. Bapak Haji, mau naik nggak? Terima kasih. Tanjung Perak. Udah ngopinya ya. Teng. Udah dikasih kopi sama anak-anak saya ya. Sekarang saya mau istirahat dulu. Di room. Ya, Kenteng. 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 Pak Enak Jenteng. nggak kopinya? Bagaimana tuh kata anak-anak saya ngopinya? Atau jangan deket-deket ngomongnya. Nyari kami. Pak Jenteng, kita mau bicara. Iya Pak Haji. Ngopi ya udah sama saya. Nah, sekarang Pak Jenteng saya tugaskan amanin dalam rumah tangga saya. Ya, tahu nggak? Selama Pak Jenteng belum datang tiba ke rumah saya, itu saya nggak bisa tidur. Gitu. Yakin mulu kali nggak bisa tidur itu Pak. Soalnya ini di daerah bagian Bandung ini sedang rawan. Kan tahu sendiri. Lagi buat apa yang tak boleh diambil orang juga udah susah Pak. Paling anak Pak kita yang Nah, ini, ayo kenapa? Ya, Pak Jenteng, saya mau istirahat. Ya, Pak Jenteng saya tugaskan awasi lingkungan halaman rumah saya. Ya. Ya, saya mau istirahat. Saya mau tidur dulu. Ya, Pak, bertugas ya. Ayo, Ayo, Bu Haji. kita obo yuk. Obo. Bobo. Kalau saya pikir memang boleh dibilang enteng-enteng keras dari seorang kamu. Enteng juga. Tapi kalau beratnya, wah, baik. Yang mau menjelaskan semuanya terhadap Pak Haji punya anjing. Haji PA. Sayang disayang, padi cerita peladanya. Padi luluti padi maya. Sayang disayang, padi cerita peladanya. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda, apa rasanya? Saya tarik putus talinya, saya lah cari yang baik hati budinya. Biru-biru bukannya kain, sayang disayang, kembang mati jatuh di tanah. Biru-biru bukannya kain. Ayo, terusin dah. Johnny. Tangannya panas, Bang. Tangannya panas. Baik. Cepat. Saya kagak sangka. Kenapa? Cengkehnya Haji. Tangannya panas. Atuh lu mah tolol. Hei, kadut. Atuh centengnya keluar sih kamu berbisik. Telat tadi. Juga mau aing. Why? Orang Hei saudara, kenapa? Saudara di tengah malam datang ke rumah majikan saya bukan assalamualaikum melainkan ngacak-ngacak, maksud dan tujuannya ada apa? Oh, jadi sobat adanya di rumah tangganya ini sobat jadi seorang keamanan. Betul, di rumah Pak Haji Subandi. Saudagar Haji Subandi. Betul. Mundur jadi seorang keamanan kali ini kalau besok mau ngeliat matahari. Waris. Jauh buat mundur maju udah pasti. Sayang sama awak. Gua sayang. Siapa nama lu? Si Majar anak Bonanas paling ujung rumah tangganya. Eh Majar. Hah? Mencari seorang keamanan asal lu tahu. Ah. Mati nyender di babalean. Keamanan. Iya. Buat orang keamanan ibarat berita dan jarak kelak mati di tutup. Malam ini lu di rumah majikan gua jangan tutup-tutup bergerak begitu masuk. Waduh, malah kamu. Wajar. Jangan banyak cerita nih hari. Kelapa hijau tusuk belati kuda leman nurut jalannya. Berapa banyak keamanan yang mati? Sayang, padi cerita peladanya. Sayang. Dia bilang apa tadi? Abang kecoa. Gua tertawa. Kecoa budak. Abang Centeng. kecoa. Ada apa ini berisik-berisik Pak Centeng? Ada apa berisik-berisik lagi tidur? Pantesan saya lagi Abang tidur, kecoa. nyenyak bangun. Abang bukannya kecoa, Ada abang. recet-recet. Monyet. Ada orang tamu tadi ulang. Saudara ini berpakaian hitam-hitam bertiga datang ke rumah tangga saya ini maksud tujuannya apa? Pak Haji. Waduh. Saya baru kali ini saya melihat rambutnya putih. Rambut putih bukan disemir, Pak Haji. Terus? Ini alam. Oh, alam. Alam. Coba saya lihat. Ah? Boleh saya lihat? Oh, alam. Ini begini alam kok. Ini alam bener. Oh, model baru ya. Ini saudara datang bertiga berpakaian hitam-hitam datang tengah malam ini ke rumah saya. Maksudnya tujuan Pak apa? Haji, saya Iya. sampai. Ya. Bang Mendot. Kayaknya juragan calon ini bekas mantan kolektor motor. Ngomongnya lemes, ngomongnya. Ya. Racing. Ayo. Ini maksud dan tujuannya datang ke rumah tangga saya tengah malam ini ada apa? Enak lo sama gua. Sekarang udah beda loh, Bendot. Saya kenal lah. Mana Bendot? Tadi ketua kamu. Siapa namanya? Bendot kan? Iya, ini siapa? Ini kalau nggak salah udah soalnya udah puluhan tahun loh. Matanya torek. Mata bukan torek. Kuping, telinga. Oh beda emang. Iya. Ayo, ayo. Karena udah puluhan tahun loh. Pak Haji. Iya. Datangnya saya kemari, saya mau pinjam uang sama Pak Haji. Kenapa kamu pinjam uang datangnya tengah malam ke rumah tangga gua? Yang namanya saya pakaian serba hitam. Tahu sendiri kalau siang udah pasti polisi selalu mengawasin saya. Pakai berapa lu pinjam uangnya? Hah? Ah? Saya pinjam uang 50 juta, Pak Haji. Bendot. Kamu datang tiba-tiba pinjam duit uang sebesar 50 juta. Bener kan? 50 juta. Iya. Bendot. Ya. Jangankan uang sebesar 50 juta. 100.000 pun nggak akan saya kasih. Tahu sih. Wai, wai. Ini Haji pelit ini. Iya. Emang dasar tukang ikan mah pelit. Teri aja di ketengnya cuma goceng sedikit. Sama. Dia gak tukang Bendot. ikan. Ya. Gua kenapa bukannya pelit? Daripada gua minjemin lulu orang, mending gua amalin ke masjid musola. Sadar. Hah? Pak Haji, jangan khotbah di depan saya. Bendot. Si Bendot udah kebal. Gua nggak khotbah. Hanya menyarankan. Hah? Jangan lu tinggalin lagi perbuatan lu yang zaman dulu itu. Lu tinggalin, mendingan lu sadar, bermasyarakat, insaf. Bagi saya tidak ada buat insaf, Pak Haji. Yang penting saya pinjam uang sama Pak Haji. Syukur dikasih, kagak dikasih, saya bakal habisin Pak Haji. Baik, lu mundur. Majar, kamu seorang keamanan gue udah puluhan tahun. Hah? Gue percaya betul sama lo. Kalau bukan lo, siapa yang ngebelain gue? Habisin nih orang bertiga. Kasih pelajaran dia. Centeng, matinya di ujung golok. Keamanan mah bukan. Ya, lu mau apa? Belain majikan lo. Rampok matinya di paha gua. Nih, rampok mati. Di mana juga centeng mah umurnya pendek. Mundur. Hah? Mundur. Terlalu jauh mundur buat gua maju udah pasti. Oh, jadi lu hancur, lebur, patah tulang. Hancur, lebur, Lu berani menahankan majikan lo. Nih, yang menyambut nyawa lo. Ayo. Sayur bayam, saya tumisin. Jimat apa yang abang pakai? Ampun bang, jimat apa yang abang pakai? Siang dan malam saya tengisin. Pak, ampun Pak. Jangan disiksa anak-anak saya Pak. Sakit lu gua siksa lo. Pak, bukankah ini teman-teman Bapak? Kok bisa begini sih Pak? Kalau memang dia minta uang lebih baik kasih kalau masih ada Pak, daripada anak kita pada disiksa. Ayo, Apa? siksa terus. Pak. Yang dinamakan si Pendot, Raja Tiger Raja Kecil. Aduh, sayang. Ayo, Ampun siksa. Pak. Layang, layang, putus talinya. Jangan Pak, ya Allah. Layang, layang, putus talinya. Lagi disayang, ada gantinya. Pak, jangan Pak. Allah. Bagaimana? Aduh sayang. Jangan Pak, ampun. Ya kalau bagaimana Pak RT Jos pun ku tidak lidi. Pak, ya Allah. Kalau wajib itu lidi lapan. Ampun. Lidi lapan. Aduh sayang di dalam bulan. Dalam bagaimana? Aduh sayang. Ya kalau bagaimana PT Joswu saya nggak mau sedih Bang Sudi. Biar berkali-kali minta ampun. Bagi si Pendot pantang. Dalam sedih sekali. Sedih sekali. Jangan Bang, ya Allah. Aduh, sayang. Mau diapain laki saya? Tolong ambil duitnya. Ambil Mau uangnya. diapain? Ambil uangnya. Ya ambil. Allah Bang. Apa? Pak, ya. Mau diapain laki saya Pak? Ambil. Lakimu bakal aku bunuh, tahu? Jangan Pak. Diam. Pak, ampun Pak. Ya Allah Pak. Pak, ya Allah. Bapak, bangun, Pak. Pak, jangan tinggalin saya, Pak. Bapak, bangun. Jangan tinggalin saya, Pak. Layang-layang terbang layang. Bapak, bangun, Pak. Dalam kata di kongsi. Bapak, bangun. Tiga baraya. Ibu, bapakmu. Siapa bilang Pak tentang bapak, Pak tentang. tidak saya. Bapak bangun, Pak. Siang malam. Bapak bangun, Pak, jangan tinggalin saya. Pak Centeng. Bapak bangun. Kenapa? Kenapa Bapak tega ninggalin kita semua, Pak? Kita nggak bisa ngurusin anak-anak sendiri. Pak. Ya Allah, Bangun, Pak. Pak Centeng. Ibu. Kenapa Bapak sampai begini, Pak Centeng? Pak Centeng. Mana anak kita belum pulang yang lagi mondok ya Allah. Pak. Bapak bangun, Pak. Waalaikumsalam. Eh, Tang. Tang. Bapak bangun, Bapak, Pak. Bapak bangun, Bapak. Bapak di mana, Pak? Pak bangun Pak. Kenapa Bu? Kenapa Bapak mati nih? Dibunuh, Bapak, dibunuh, Bang, Bapak, Bang. Pak, Udah, Tang. bangun Pak. Udah, jangan ditangisin lagi. Walaupun air mata darah yang keluar, bapak lu gak akan kembali lagi. Sekarang kita makamin aja dulu. Ntar baru ibu ceritain. Oh. Tolong Pak RT. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Jangan nangis dong. Lebih sakit ibu yang ditinggalkan bapak lu. Apalagi anak-anak ibu. Belum ada yang kawin semuanya. Maafin. Pantas rasa hati saya nggak enak. Saya mondok di pesantren, Bu. Sekarang udah nasib kita. Makan rasanya saya nggak enak tidur, apalagi saya nggak nyenyak, Bu. Saya di pesantren selalu kepikiran sama orang tua saya. Rasa kangen saya. Ya Allah. Ayo kita bangun. Bangun dong, bangun udah, bangun nih, bangun. Saya rasanya nggak kuat bangun kalau seperti ini, Bu. Jangan begitu. Bangunin nih, bangunin. Tong. Sekarang kita udah nggak punya apa-apa lagi. Kalau harta bisa dicari, tapi bapak lu udah nggak ada lagi di dunia. Mau diapain lagi? Walaupun air mata darah yang kita keluarin, Pantes. bapak lu nggak akan kembali lagi. Udah Bu, Pantes ibu sama Jangan bapak dipikirin, yang nggak penting ngeluarin bapak biaya udah kita untuk urusin. saya keperluan di pesantren. Firasat saya rupanya seperti ini. Makan Itulah. saya nggak enak, tidur rasanya nggak nyenyak. Kalau kita punya anak lelaki emang harus dipesantrenin buat bekal bapak nanti Ini di akhirat. begini, Bu. Tuh Pak Centeng. Bang Centeng. Sini Pak Centeng. Tolong jelaskan duduk Ya, Bu, persoalannya ada apa? atas keluarga saya meninggalnya bapak saya, Bang Centeng. Udah lebih baik ibu masuk, nanti saya jelasin sama anaknya. Bu, Ke dalam neng ke dalam. Ayo udah pada masuk. udah. Doain aja bapaknya. Bang Centeng, Iya Tom. saya minta unjuk tahu kepada saya atas kejadiannya mati bapak saya, Bang Centeng. Panjang ceritanya Tom. Jelaskan kepada saya, Bang Ketika Centeng. Bang Centeng lagi jaga, ketika datang gerombolan bertiga. Oh, datang gerombolan bertiga, Bang Centeng. Tanpa assalamualaikum dak-dak Bang Centeng ribut sama dia. Bang Ya Centeng Allah. kalah. Mungkin sudah hari apes Bang Centeng hari ini. Pantas firasat saya dikombong di pesantren rasanya Udah nggak enak. kiri kanan ngebelain bapak orang tua kamu Bang Haji. Udah repot saya. Mulanya ngebegini Tong, didengerin Saya mau Bang minjem Centeng. duit. Mulanya minjam duit sama Mau orang minjem tua duit. saya. Nggak dikasih mau bapaknya, memang duitnya nggak ada. Bang Centeng juga nggak digaji 3 bulan. Iya, kabarnya orang tua saya perusahaannya lagi failit. Lagi pelit. Saya sendiri nggak digaji 3 bulan. Oh, jangankan buat makan, buat Bang Centeng aja udah nggak kuat Belum nggak gaji. Dia mau Bang. minjem 50 juta. Dari mana duitnya? Minjam 50 juta. Oh, Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. itu anak buahnya si Bendo, Tong. Udah Bang Centeng. Ini saya anggap adalah suatu musibah. Bu. Bu, kita ikhlaskan kepergian bapak saya. Iya udah nggak Sebab apa-apa. kalaupun saya sebagai anak laki-laki di sini balas dendam itu adalah perbuatan yang dosa. nggak boleh. Nggak boleh dipesan sama kiai. Sama halnya kita sama seperti Kita mereka. doain aja bapak lu. Dendam tidak bisa menyelesaikan satu hal segala sesuatu. Ini sekarang Udah. mau begini ibu mau ngomong. Saya Bu, Pak Centeng, Ya, Bu. sebelumnya saya minta maaf. Ya, Pak Centeng udah bertahun-tahun kerja di rumah saya. ya Bang betul. Centeng. Bukan Sekarang- bertahun-tahun, belasan tahun. Iya. Jadi sekarang mah Pak Centeng saya mohon maaf. Iya. Pak Centeng bukan saya keluarin. Tolong istirahat dulu dah. Pulang kampung dulu ya. Saya Ya, nggak Bang bisa Centeng. ngegaji Pak Centeng. Karena buat ngegaji saya juga nggak ada. Boro-boro. Bapak udah nggak ada. Hartanya Ya. udah diambil Tidak, semua. Itu masih terserah Centeng ya Bu ya. Iya. Mau tinggal di sini mau makan sama-sama sama Sama-sama saya nggak apa apa-apa. adanya silahkan. Udah. Mau Karena pulang memang keluarga begitu, ke Bang Centeng silahkan. Saya terima, saya ikhlas. Saya Yang Bang penting, Centeng. Dek Marwan pada sehat semua. Alhamdulillah. Saya mau cari mudah-mudahan. kerjaan lagi dah di luar. Terima kasih atas doanya Makasih Bang ya Centeng. atas Saya juga mohon maaf, pengertiannya. Kalau saya ngomong kasar sama ibu, mohon Enggak, dimaafin enggak ya, Tong ya. apa-apa. Iya, Bang Yang Centeng. namanya manusia Oke dah. mah Saya nggak pamit. luput dari kehilapan, kesalahan, dosa. Ya, saya pamit Bu ya. Iya. Makasih Pak Centeng, ini nggak ada gaji dikit-dikit Iya, aja makasih dia. Bang Centeng. Iya. Iya. Bang Centeng juga hati-hati di jalannya Bang Centeng ya. Tidak, Tong. Assalamualaikum. Iya, ntar aja Waalaikumsalam. pagi ya baru digaji ya. Belum dibayar sama tuan rumah ya. Bu, ini Iya. mana adik-adik saya? Yani, Mel, ini Neng. Sekolahnya udah pada lulus, Bu. Alhamdulillah sekolah mau udah pada lulus. Kemprok, kobrok. Ya mudah-mudahan saya mah yang namanya abang cuman bisa ngedoain adik saya supaya menjadi anak yang berguna buat keluarga. Ya Bu. Iya tuh. Sekarang mau bagaimana Ini Tong? begini Bu, sepulangnya saya di pondok karena saya mau melamar pekerjaan di pabrik juga di perusahaan, saya nggak punya ijazah. Iya. Toh bekal saya cuman hanya di pesantren, hanya menuntut ilmu agama. Kebisaan saya apa? Nah, kalau bukannya saya dididik di pesantren untuk sekalipun saya belajar ilmu agama, saya juga di sono bercocok tanam. Jadi saya mau ngomong terus terang sama ibu, Iya. nih, disaksiin sama adik-adik saya. Saya mau pengen usaha, Bu, kayak orang-orang kali ibu punya duit taruhan apa, Bu, saya pinjam, Bu, buat usaha, Bu. Usaha ya dari mana? Kagak cukup Neng, ngejual emas emas semua kagak cukup. Ya kalau ada 20 juta ya 20 juta, Kan kalau udah nggak ada diambil semua Tong. Sekarang mah begini aja. saya, Ya. Bu. Lu kan punya encing apa encang? Lupa. Abangnya bapak lu ya. Oh, encing, Iya, encing yang ada di lu. daerah Bogor. Iya. Ya, emang kenapa, Bu? Lu mendingan ke sono minjam sama dia, dia sama orang kaya. Dulu dia lagi susah kan minjem lulu ke sini. Oh, jadi timbal baliknya gitu Bu ya? Bukannya kita minta pulang balik, bukan. Coba aja lu ke sono pinjem modal. Kita gantiin ya Tong ya. Yang namanya pinjam kan kudu ada jaminannya, Bu. Lah namanya mas, kalau sama saudara mama saya mah ponakan pakai ada jaminan. Oh, ya udah dah kalau gitu ya Bu ya. Sekalian saya kalau dapat Mas sekalian buat selamatan Bapak ya 7 hari sampai 40 hari ya Bu ya. 7 hari. Belum 3 hari, 7 hari, tengah bulan, 40 hari, 100 hari. Oh, perlu biaya banyak Bu ya? Iya, masih butuh biaya. Nanti selain duitnya saya pakai buat saya usaha di jembatan 5, nanti duitnya akan saya kirim ya Bu ya. Ya, kalau gitu saya mau pamit dulu ya Bu ya. Iya, Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jagain Ibu ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya di jalan. Neng, kita doain abang lu ya. Biar dia dapat, biar hasil. Kalau hasil mah kita enak. Yuk, kita tidur yuk. Mingguan ake wong pada kedanan belayan warung pojok di ambiran hitung-hitung kekenalan pura-pura mata melirik mingguan pada hati tertarik bertejos bus warung pojok di ampiran hitung-hitung kekenalan. Aduh deng deng daging ayam gede-gede. Aduh deng-deng tobatmu gede mirebuse besi saya pelayane. Udah 3 malam mana bos tapi. Aduh, pantat gatel. Udah! Ya dah. Gua ngitek mah berhenti sial. Tukang kendang. Udah besok mah lo jangan kemari lo. Aduh. Pantat gak? Ya elah. Kecepek-kecepek melulu. Ngegatruk aja dari, waduh, nggak ada. Tuh, barang lu gue pulangin tuh. Mana bos tapi ini ada. Dulu di rumah bapak itu tuh RW Lamet. Aduh. Wadah, lagi dulu mah saya nenek tompel janda. Ini ketemu laki di kolong jembatan lagi melangkung aja. Lah, iseng kalau jam 3, jam 2. Siapa emak punya laki? Diajak nikah ya. Ah, punya. Punya. Iya. No, Ibu Sari kemarin no, tetangga kita. No. No, Ibu Sari kemarin. Oh, mau Oh, nyawer. Bapak Tapi. Oh, mau nyawer. Hah? Mau nyawer sini. Atau iya, habis mau apa dia? Punya laki. Eh buset deh, woi. Kirain mah pendiam gitu melengkung di kolong jembatan. Buset deh, bengis jasa Kasmin. Buset, gua lagi masak main tarik kayak dadah. Cek, aja. Wah. Sableng jasa lagi kerjaannya. Pengen ngejejak aja. Ini, Hei. Mak baru nyampe ini. Iya. Udah minum udah. Hah? Minum udah minum. Udah. Mak mau minum mau? Mau. Mau. Ya, dulu deh, saya ambilin ya. Iya. Ini biarin. Aduh, panjang kalau lagi rajin mah rajin. Mana bos? Bos tapi. Ya, makan capek deh jauh ya. Iya. Iya. Minum, Mak. Acap. Acap. Naik panggung. Wah. Wah, dicariin saus airnya lagi gak. Hei! Mak. Disawer sama siapa, Mak? Hari Mak? ini. Mak, Hei! disawer sama siapa? Hah? Disawer sama siapa? Eh, cuma ses. Oh, Ces. Ah, ses. Mak udah Loh. minum kan, Mak? Lupa kita yang penting mah. Mak, Oh, Mak mau ngerokok. waduh Pak Haji Ali. Mak, Tanggal 22 di sana no, bling-bling sana Pak Haji Ali. Mak, Oi, Mak udah ngerokok belum? Mak, dari sore melengkung ya. Oh, Mak belum ngerokok. Belum. Sian amat. Aduh, no, ntar Ibu Sari kemarin. Saya kasih rokok ya. Pantat gua gatal tadi Mak. jatuh di kanan. Ah, Saya kasih rokok mau. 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 Ih, Ya tunggu sebentar ya. Buruan. Aduh. Wih, mata gua penyemprot ke mata lempeng. Panjak, panjak. Eh, buset, dia lagi. Mak mukanya ribut-ribut kayak kunyuk. Gampang mampus lo. Nih, ngerokok nih. Hei. Sundutin ya. Iya, waduh, ji samser lagi. Ya udah, Mak, sundutin tuh. Mak mulut lebar amat kayak gua. Lah, gua gampar mampus lo. Nggak bagi rokok lontok. Nggak enak buntutnya. Udah isap lama. Aduh, Enak kan, Mak, ya? aduh, ji samser. Gua ditaruh punya sosial. Mana dia kasih? Nggak ada. Woi, mana rokoknya mahal lagi tuh dia. Itu namanya rokok Samsu Repil rasa balsem. Panjak, panjak tuh. Baru Enak, Pak. ketemu tuh. Enak ya, Mak ya? Mana bos tapi nih ah. Mak enak rokok tadi. Enak mata lu, enak lah. Ya, Tadi disawer berapa, Mak? tahu amat lah. Tadi Mak disawer berapa sama Haji Nali? Ah, yang penting gua kantongin brus brus tuh udah ya. 200.000 tadi ya? Ah, 200.000 mata lu. Jangan bohong, Mak. Ayo. Hei. Mau. Mau. Tungguin gitu dah. Ayo dah. Tungguin dulu. Tungguin. Ayo. Nah, aja mau duit, aja mau. Mana dia? Teh, kasih teh. Waduh. Kemarin gua digonceng sama dia, bos saya main jatuhin sial. Ngeliat. Mana? Aduh. Woi, mata gua perih beneran sial. Tungguin. Kirain mau nyawer kali. Nenek-nenek dikarungin kayak nangka mateng aja. No, tambahin Pak Haji Ali no, Pak Haji. Tambahin tuh, kasihan tuh. Ibu Sari, mana dia Ibu Sari? No, Ibu Sari udah nyiapin katanya. Buat emak. Woi, dia kata gua gelas apa kali. Ada. No, Ibu Sari udah nyiapin katanya buat emak. Iya. Nyiapin bensin sama korek. Mau dibakar gua. Sembarangan loh. Duh. Woi, dengkul gua pengen, itu sikut gua pengen tangkap bener. Mandorong. Aduh. Woi, dingin gua ntar tidur sial. Basah apa bener ah. Hari Sabtu lo jauh lah, nggak pergi. Cadas mah lah. Tuh lagi lah. Halo. Hah? Ada motor gua pergi, nggak ada motor mah ya gua tidur di rumah. Ayo. Jali-jali kali jauh dok. Asal kita nyanyi, pukulin. Asal emak nyanyi, pukulin. Pukulin. Awas. Oke lah. Awas lo. Siap. Majikan lo buat tunduk-tundukin aja udah. Kalau emak nyanyi pukulin ya. Ya, awas lo. Ai, warung bingung gedong sawangan. Makanya jangan mau jadi panjak. Bang kewarah sekarang. Pukulin nggak bukannya awak gua, pukulin nggak tuh, pukulin nggak. Ya ngomong yang jelas makanya. Ada juga nih kalau emak nyanyi gosokin. Ya awas nih tukang keset uyut nih, uyut apa iya, awas nih. Biar jelas jadinya. Ai, di mana kulon, di mana wetan. Tangan gue yang panas. Waduh, Pak RT. Ada. Berko gua pada belibet. Berko gua pada belibet, berko gua. Sial. Ayo, ayo. Ada dia ketemu maling telur kali. Ayo, majikan. Ayo. Jali-jali kali jada. Dong ding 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 dong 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 dong. Udah. Ini pada ting pelongo aja. Lagunya lagu apa? Jali-jali kali jodoh. Lagu-lagu jali-jali kali jodoh. Gimana awalnya? Awalnya gimana? Gua main ini. Awalnya gimana ini? Alah itu lagi tukang gendang bawa keteke mampus lu lah. Ayo. Dong ding dong ding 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 ding. Oh itu gambang. Gambang. Kalau kromong? Sebodoh amat lah capek gua lah. Ini nyeksa out lu. Mas senengin Ahmad kayaknya. Ayo. Kirain si bos tapi kali no dia lagi itu. Nonton lagi. Ayo. Ayo kemana? Besok pagi. Segala bukain panggung apa. Baru tuh begitu. Ai warung bingung gedong sawangan. Ya, 我是鸟，火刀生王。林小好的心里了是好，我好的心里了好啊。 Sentimen amat panjang, sial bener gak? Monyet, monyet, monyetnya ke sono, jangan ke. Ada. Hey. Itu lagi panjang sirum sial. Ayo. Ayo. Wah. Wah. Hey. Wah. Wah. Wah, wah. Sampai pagi lu terus. Awas kalau berhenti. Ayo apalah. Jadi di ini lagi nih majikan lagi. Ih, ayo. Ayo Uyut. Nggak ada yang pada nongol lagi. Nggak ada. Segala anak, segala bin itu apa anak, nggak ada yang ngerukun jasa. Aduh, aki-aki mampus tuh aki-aki lagi. Lagu habis. Biarin, diarah dia, biarin. Ibu kemari bu. Bos tapi kemari. Usah. Para sentimen jasa. Jangan bawain nasi goreng, jangan. Jangan. Aduh, ini yang begini nih. Udah orang sedang lagi enakin begini. Ayo, ayo. Wah, wah. Hei, gua cablak. Iya, buruan. Aki-aki modar, aki-aki lagi. Gua ganti tukang ngomong. Ini, ya. Mah. Atau masih gagahan ke gua? Biar bega. Ntar gua ganti lagi. Mampu ya. Lu girang bener lu. Udah, atau kapan lagi? Kayak anak yang di sono kampung Melayu. Sembarangan. Kayak anak kampung Melayu. Siapa anak kampung Melayu? Barusan mana tuh? Deh. Dari Haji Ali keluarin. Haji Ali. Ah, dari Haji Ali nih. Biarin. Aki-aki budak torek mah nah. Bego. Atuh ing, selama ini gua berarti kawin sama dia di Taipu. Taipu. Waktu kira-kira kalau malam pantasan empuk, nggak taunya sama plastik. Dasar sean lu. Nggak ada sein lu, Ji. Nek. Lu mah kagak mikirin anak lagi sakit. Nah, sebodoh amat. Mana cucu patekan. Nah, lu mah girang dasar kagak punya otak, kagak punya polo lu. Gua mah ngurutin anak gua di belakang. Gua nyari duit sampai bongkok-bongkok ngebelain lu dari muda. Si PA bongbok. Woi. Pikirin anak kita lagi sakit kapanan. Berobat ke rumah sakit. Rumah sakit. Hah? Rumah sakit. Oh, iya, oh iya, Nong. Ngomong kagak becus. Tuh, lu lihat anak lu tuh. Mbak. Hei, nggak ada yang menjesam. Si PA anak lu itu. Mama sama baba bercanda mulu, pan kita lagi sakit. Bukan bercanda, Nong. Bukan bercanda. Malu. Ambil bangku. Anak gua gak kuat berdiri. Kalau berdiri ngelek-lek. Buruan. Orang-orang mah punya duit bawa ambil anak bangku. Berobat apa? Kawasada wasani. Udah nong, kemarin kan udah dibawa ke rumah sakit Embun. Nggak baik-baik. Hah? Gimana nggak baik-baik? Nggak baik-baik. Iya. Lah emang kenapa? Wah, ya, Allah, Muhammad. Lu kira-kira sebodoh amat lah. Udah mah, kalau nggak senang mah saya masukin lagi ke dalam. Masukin lo, masukin, masukin lo. Anak sakit tinggal sayang. Duduk nong, duduk nong. Ini ngapa mulanya ini nong? Tiap hari dikasih bawa derek melulu. Waduh. Nong lagi sakit. Sakitnya apa nong? Ini pala iya, empuk, perut keras. Pala empuk, perut keras. Kembali, lu nggak empuk. Aduh pala lu empuk, apa kira-kira? Emang pala lu empuk dah. Itu mah dikasih berderek mulu tiap hari. Aduh malu kadang-kadang PA orang makasih popohan. Tuh, iya. Udah nggak ada zaman, nggak ada zaman. Yang ada di, yang di zaman dulu di Galengan. Beneran lu makan idap lo. Kecendolan tuh mak. Berko gua lampu gede sebelah berko gua sial. Cucu lu. Coba anak saya panggil mak. Panggil ya. Iya, panggil. Aduh ngapa cucu gua jadi turunan si Zain? Bawa karung, gede aku. Nggak ada yang becus amat kolam ini. Banyak kali bikinnya nggak bismillah. Dasar aja lu turunan perek lu. Ton perek dimauin babam. Nggak ada yang berkawat ini. Kolam. Aduh. Aduh, liatin aja itu. Mbak, itu cucu baba begitu am. Aduh, aduh. Coba liatin. Aduh. Cucu Bang Kawara Madan. Nong, lu mau ngapain? Oh, mau bobo, aduh. Oi! Oi! Waduh. Iya. Mana? Pulang diajak sama Bapak Said. Ngarep lu sama emak lu. Kata Bapak Said di rumahnya banyak sendal. Terus? Nong ke rumahnya bener. Ya. Dapet nong sendal. Dikasih. Dikasih. Sendal tuh. Iya. Mari. Mana nong? Buatnya Emak Toyo. Oh, buat Emak Toyo dulu. Orangnya. Jajalin. Jajalin. Emak Toyo itu mah kakinya kanan semua. Orangnya mah sayang sama Emak Toyotnya mah. Pakai Emak Toyot. Tuh kalung tuh emas 27 karat. Nggak pakai. Pakai. Emak Toyot tuh mah kakinya kanan semua. Udah pakai, Mak. Jongkok apa makanya jongkok? Kayak gitu kok. Itu kayak begitu kok Mak Kolot lu jangan digituin. Kasihan. Mak Toyot lu mana? Mau gua malu jangan di jalanan. Kasih. Waduh. Kasih sama cucu mah kudu sayang. Punya apa ke dibela-belain buat cucu? Kasih cucu mau diklonin, kasih. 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 Udah nggak ada airnya, nggak ada airnya. Ini. Kasih. Udah biarin ngempeng. Lu nangis cucu gua. Udah, buruan, kasih. Tuh. Apa nong? Udah ngempeng tiduran, udah banget ngucung ini. Buruan, hei. Ayo. Coba panjang, ngempengnya panjang. Disambung kali. Itu not madein mana panjang amat? Mana? Abang lu mana abang lu? Malah takut itu anak saya mau dipengen emak. Tadi panjang kayak sosis. Nah, iya dong, bener dong. Kagak pantas itu. Wah. Weh, sosisnya udah peot. Sosisnya udah peot. Udah buruan kepanjangan. Itu lagi beruan. Di sate. Woi, itu mah mati ke pun-pun. Malu, woi, malu. Atuh daripada cucu nangis, kasih. Atuh mati mak kolot lu. Atuh lu kira-kira sayang kagak sama cucu? Ini atuh mati ke. Sosisnya keburu keriput. Mantakan mati ke pun-punnya sial. Kasih. Kalau sayang sama cucu kasih. Kasih. Ini. Sosis singkong lo. Oh, kagak. Engkong udah nggak punya sosis, nggak punya. Udah benahin, udah. Makanya enak nggak punya sosis mata ayam. Nong. Panggil abang lu. Waduh, pemencereng-mencereng. Udah itu golok masukin. Awas. Ntar ketojok orang lagi mata ya. Kenapa kok ketojok orang? Woi, kacau. Ini kena gua sakit beneran sial. Cucu kita cucu. Namanya orang kagak ngeliat puasa. Tong, Jaka. Mama jadi ojok-ojok. Woi, salah. Woi, pendaringan malu jangan. Orang gua salah, gua ngaceng mama tahu. Aduh, nggak ada yang becus amat ini. Ini tong, dekat mbiluk. Nah. Iya, Kong. Iya, Jaka. Iya, Kong. Jaka kan udah gede. Iya, Kong. Kenapa cucu gua jadi PM? Oh, jatuh ke gua sial. Kong. Tuh dipanggil tuh sama cucu lo. Kong bocor. Iya, tong. Tong belum makan, Kong. Sosis mau, sosis. Oh, Bu. No, minta makan sama toyot lu. Ibu kayaknya sakit, Bu. Sakit, ini mbilu. Ibu badannya panas, Bu. Panas, no. Bu. Tong. Maafkan Jaka, Bu. Kalau iya, selama ini Jaka belum bisa membahagiakan Ibu. Iya, Tong. Emang begini keadaan. Dengan tidak adanya jaksa, Bu. Jaka tidak bisa melihat, Bu. Selama ini Jaka tidak bisa melihat jaksa, Bu. Jaka juga ingin. Ingin melihat indahnya dunia, Bu. Anak saya lelaki satu-satunya yang buat cari nafkah. Maafkan Jaka selama ini, Bu. Anak perempuan juga, Bu. Saya lepas begitu aja. Kalau seumpamanya Bapak masih ada di hadapan kita, Bu, mungkin hidup kita tidak seperti ini, Bu. Sekarang begini, mau udah cerita. Iya, Kong. Nggak usah kita diambil pusing. Itu kan di sono ada mama lo. Tong. Ya, Bu. Ma pengen berobat. Tong. Lu sama adek lu nginjem duit kencing lu ya Tong ya. Bu. Kali aja dapet Tong. Jaka malu bolak-balik mulu Bu ke rumah encing Bu. Mas saudara mah jangan malu Tong. Gak usah malu, emang keadaan kita kayak begini kapan Tong. Gak punya, gak ada yang bakal dijual ya Tong ya. Seperti pinjam Bu, gak pernah bayar kita Bu. Udah iya, pasti, ntar ibu bayar. Bapak engkong ganti gitu ya. Tapi ya. Saya tidak bisa sendiri Bu. Sama adek lu ya. Ya. Tunjukin sama adek lu ya. Iya. Nonong ya. Bu. Cucu engkong yang ganteng yang cakep. Jaka pergi ya Bu. Iya sekarang kalau mau maju engkong kagak kuat. Ya. Jaga ibu ya Mak. Enggak kurang-kurang dijagain sama emak. Ibu udah minum obat Bu. Obatnya habis. Maya. Ayo tuntun abang. Sana sama adek lu. Oi, salah itu mah tolol. Waduh. Udah jangan berantem, jangan berantem udah. Bapak Dayat, Bapak Dayat. Hei. Iya. Oh, iya, kirain mau ngebagi duit kali. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini. Tadi udah waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ya udah ya Nong ya, ayo masuk Nong ya. Ya ya. Setan. Siapa ini yang malam-malam nyancang kambing? Jadah. Hampir mau gua kasihin petambang. Sein. Lu kayak Cina bangka pakai kacamata. Bagus kacamatanya, mengambil panjar di mana kali ini? Kenapa? Dur pecong. Bawa peluru 12 kantong. Lu maju gua potong. Bangkainya tukang suling yang gotong. Jangan ketawa lu. Gua gamparin gempor lu. Belum kenal gua lo. Si Gaper anak jembatan AIP. Tahu lu Nunu jembatan AIP? Jembatan AIP. Tahu. Oh, yang di sana. Iya, yang belah sono Sangrila. Oh, iya nggak tahu. Geram jatah. Tempat lu neduh itu. Oh. Lu kan kalau pulang manja ke sono. Iya benar. Mampir ke rumah gua. Iya. Iya, bukannya bawa ikan, bawa apa? Bawa kangkung lu sama genjer. Enak di rumah gua melengkung lu sambil nyender lu. Jadi keamanan gua. Bukan keamanan paroyek. Bukan keamanan pasar. Keamanan orang kaya gua. Oh iya bang. Oh. Hitung tuh ya. Iya. Hitung. Terima kasih dari Mandor Jepri. Iya, ada ngasih. Walaupun kecil gedenya kita ucapkan bunga surgawinya, ya. Benar. Semoga diberikan kesehatan, banyak rezeki. Amin. Gua kantongin dulu. Saya 200 itu. 200 bebangusan lu 200. Buat pulang ke Tanjung Kait gua. Jauh amat. Lah jauh gua mah. Sekarang Tanjung Kait. Tanjung Kait gua. Ya ngelewatinnya jembatan AIP tempat gua neduh. Di Rosaban situ ya? Iya, lu tahu Rosaban itu. Iya kan tempat nyari Bukan Gili Miring. Di Gili Miring mah yang kedua. Lu mau taunya Gili Miring sih. Pondok jagung lu. Majikan gua si Toha. Orang kaya. Dulu mah susahnya bareng nu sama gua. Dulu susahnya bareng. Bareng sama gua. Sekarang mah udah kaya. Sekarang udah kaya, gua ya dia yang dibudakin sama dia. Lah hebat itu. Hebat apanya? Semenjak kawin bini baru nih. Oh, bininya baru. Bininya baru namanya Siti Alisa. Cakep banget. Iya. Cakep lagi demplon. Jalannya sempar embun, no. Jalannya? Jalannya sempar embun bini majikan gua. Senyumnya? Senyumnya? Ya. Manggis rengat. Waduh, kira manggis retak. Iya. Mukanya daun sirih ketemu urat. Waduh, mantep banget itu. Iya, emang muka lu kayak bakso urat. Sebenarnya gua kerja di si Toha bukan beginian nu yang gua cari. Oh, bukan duit yang dicari. Bukan. Apa yang Anaknya cakep. Oh, anaknya cakep. Cakep anaknya. Boleh dah buat saya dah ya. Apa? Anaknya. Ini, lu mau depannya bini dua. Kalau gua mau bujangan. Siapa bujangan? Gua. Di panggung bujangan. Iya. Di rumah mah? Di rumah? Iya. Ya, sama bujangan. Ya kalau gua punya bini, gua manjak bawa bini. Iya bener. Dadah amat lu ya. Ah, baik satu ingatan, dua pikiran. Belum sebak ke tempat majikan si Toha. Periksa pendapat apa jadinya. Cukup. Kalau laksana menghitung gak ada yang ganjil. Ah, berangkat sekarang juga. Tengok saya punya majikan. Numpang lewat, pengejek minta air tolong dibawain ke panggung kering. Ya. Nyangkut itu, nyangkut kabelnya. Kemana sih bang? Itu nyangkut kabelnya. Nggak disangka ya kabel gurih juga ya. Kabel mainnya di selangkangan. Ya salam. Kabel tahu juga tempat enak ya. Gua goyang terburu-buru celana anjing gua sampai robek. Hah? Ini mah celana anjing po. Tadi saya lewat sana berbunyi sih. Buk, buk, buk. Gua pikir gua ngaca cantik banget, Masya Allah pas gua ngaca persis gua kayak kuntilanak. Jangan ketawa lu pada panjak PA lu, gua ditonton sama Baba Ali no. Siapa? Baba Ali. Emang ada? Hah? Ada. Kurap. Dulu ah. Ngenalin nama dulu sama orang sini nih ya. Perempuan kegaruknya gudik kali. Tadi saya duduk di belakang, Masya Allah pempes saya kena air bang. Oh basah jadinya. Basah takut tumbuh ini. Tumbuh pohon kelapa ya? Iya, apa sih? Kamu nanya. Assalamualaikum. Salam. Pada sehat semua. Iya kalau sakit mah nggak nonton banci ya. Udah kenal sama Neng pak. Siapa? Kenalin nih saya adik kandungnya Yuni Sarah. Biduan dandan di atas panggung. Biduan di atas panggung. Para jago dandan di atas panggung. Nah, kalau Neng di mana? Lagiran saya dandan Masya Allah di bawah panggung bang. Mana banyak nyamuk. Nyamuk kok gede-gede kepel. Pada bawa celurit. Nyamuk sini kan serem bang pada bawa pacul. Kesel banget tapi nggak gitu-gitu amat saya mah. Kebanyakan disedot. Tadi sama tukang suling saya dipun pisang dibayar goceng mau disedot. Kata saya udah bang, udah itu mah bukan bibir itu mah pantat saya digarot aja sama dia. Kata saya bang itu mah Masya Allah, sama dia dinyot po, dinyot. Kata saya bang itu mah bukan tete Masya Allah ini mah kantong plastik bang. Masih aja. Kesel banget ya. Emang abang siapa namanya? Apa katanya? Abang. Gua dandar dari jam 7 dipanggil abang. Belum pernah diperkosa banci kali ini ya. Iya ya, kirain saya perempuan. Emang perempuan. Itu kayak orang-orang maksudnya. Perempuan gua mah di atas perempuan, di bawah gua mah lelaki. Emang siapa ini namanya? Iya, saya Susi, Bang. Susi? Iya. Susi tadi apa? Masya Allah, Bang, tadi saya dandan dari jam 7 sampai jam 9. Kata saya cantik banget saya. Pas lewat sono tukang lepet baca ayat kursi, Bang. Saking seremnya itu. Saking seremnya kali mah. Iya, Pok. Masya Allah, jangankan tukang lepet, anak saya di rumah saya gendong sumeng. Iya. Siapa digendong sumeng? Anak saya, Bang. Saya bawa ke orang pinter, saya nanya. Iya. Emang dukunnya perempuan? Kata saya, Pok, anak saya ngapa ya minggu-minggu ini badannya panas mulu. Ini mah tolol, ini mah kesandingan. Malu tolol. Masya Allah muka gue disambet sama setan. Kesel banget. Itu topinya bagus amat, topinya itu. Hah? Topinya bagus. Wah, harganya mahal nih bang, segini. Oh, 5 juta. Hah? 5 juta. Kemahalan, segini. 500.000. Wah, bukan, orang yang meleng. Oh, banci keturunan maling berarti. Iya, emangnya saya mah maling. Jangan ngomong maling, terus tadi bakar sama orang sini dia. Itu topinya bagus, cuman kotor itu. Hah? Topinya kotor. Atau bersihin bang namanya. Ini saya bersihin dah. Lah bersihin, namanya saya lewat kebon tadi lewat sono. Iya, dandannya di kolong panggung sih ya. Iya. Kotor banget tuh, kotor tuh. Aa mahkota Neng copot. Palanya ada 2 ini. Kembalikan kepalaku. Ngeselin banget. Malu gue main ini. Ih. Emang panjang mau pada begitu pada PA doang. Dulu bang ya. Ah. Bisa makanya bisa. Begini kan? Ah. Begini kan? Salah itu. Habis. Makanya bukan begitu. Ini udah cantik banget. Iya nggak kali. Ah! Ya Allah bang, ini kan karet ditarik begini pala neng perih banget bang. Ih, ngeselin pimpinan no. Cengengesannya belum ngopi kali mah. Nah itu bagus tuh. Udah kenal sama saya? Kenal. Inilah Raja Dongdot. Ngono Raja Dangdut, saya Raja Dongdot nggak apa-apa. Aduh. Kenapa sih mama babahnya mantap kencing di situ? Ya salam. Hah? Udah. Baik-baik mak terbanjir di bawah itu. Yang bunting di depannya, yang bunting ya, bisul di belakang ya. Kalau ngeliat neng amit-amit yang bunting ya. Ya iyalah gua kayak burung lakbet begini. Persis gua kayak topeng dimonyetin. Topeng monyet. Itu mau udah ada, gua buat topeng dimonyetin. Oh, belum ada ya? Ya saya malam ini kerja bang. Di rumah orang kaya. Saudagar siapa namanya? Hah? Toha. Oh saudagar Toha. Ya namanya saudagar dia mah pelit pak. Iya. Orang saya datang jam 10 tadi. Di sono tadi saya mau kesini, Masya Allah bang. Kata saya macet-macet rame-rame ada apaan ya? Saya nanya, emang saudara nggak punya? Kata saya ada yang berantem kali mah. Apa ada yang ngerajang mobil? Pas saya nanya emang ada tukang somai po. Saya nanya, bang ada apaan? Kata dia ada kol doang sama pare katanya. Buset, emang gua mau beli apa? Nanyanya salah. Nggak habis? Coba kalau nanya sama tukang roti mah. Oh, sama dia dibilangin? Iya dibilangin, bang ada apa? Terus? Tinggal coklat doang sama keju. Ya sama aja itu mah, sangkain mau beli. Udah selama majikan belum bangun apa salahnya kalau saya hiburan ya pokoknya. Nah Bapak Ali udah nukerin nah. Iya, dia mah bukan nukerin duit, nukerin sendalnya ketukeran sama selop. Ayo bang, gesekin dah. Kemana? Nonton bioskop aja pak ya. Hah? Nonton bioskop. Bioskopnya udah tutup. Hah? Udah tutup. Bioskopnya? Udah tutup. Ganti kek sama apa kek? Begini aja kali ya. Hah? Ayo. Biarin ini emang saya mah turunan dablay bangkrut. Dulu laki saya ngeliatin di samping ngono. Jangan sampai kalah. Dia kongko. Atau saya mau nyanyi. Ya. Teruntuk Baba Ali. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan sama pacar nonton koboi, beli karcis tahu-tahu kehabisan. Terima kasih Bapak. Jaga gengsi terpaksa beli catatan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan. Hati ketongan mau beli mini, kantong kosong gelondangan. Malu ame. Nama siapa mak? Oh Ibu Ati. Iya terima kasih. Malu ame tunangan kebingungan. Helm habis. Enak. Enak dari mananya? Enak Susi. Ya lu. Jangan ketawa-ketawa. Ada juga bilangin kek. Kalau Jablay bangkrut keluar. Ya bu lah. Kayak buang bangkai ayam. Waduh, mulutnya persis kayak kaut yang digoreng. Celana lu bolong itu. Ini gua mah. Gua kata TA. Biarin, gua mau panjang apa anak tiri sih? Iya. Kita beli lagi di sono lah. Ntar ke burungnya keterbangin biarin. Mana burung? Habis apa? Ih, orang kaya matanya putih semua kali. Ini mah bukan burung nyonya. Ini mah udah jadi lato-lato. Susi. Lu di sini gua jadi apa emang gua tanya? Saya jadi pembantu. Apa sih? Jadi pembantu nyunyang nyenyong nyunyang nyenyong nyetir radio di luar lu. Emang gua kena tipes. Nyunyang nyenyong nyunyang nyenyong. Gua lihat di dalam lu ada makanan, ngapain aja lu? Kan saya udah masak. Masak apa? Indomie rasa tai ayam. Lu yang makan. Iya, ini anak apa emas sih? Ya Allah. Au. Au, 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 au. Ini bibirnya merah pengen gua gigit, putus. Maunya. Waduh. Coba nih gigit. Hah? Mau nggak ya? Hah? Gigit nggak? Kayaknya kalau sama saya mah saya nggak gigit, saya telan dari kaki kayaknya. Kalau nggak mau gue yang gigit, Susi. Waduh maunya. Ada apa sih, Neng? Susi pengen makan. Pengen makan? Iya. Neng pengen makan doyan ayam dikuningin. Iya, lu enak-enakan di luar. Gue kelaparan di rumah. Penuh ada ayam dikuningin, Neng. Emang lu berani sama ibu gua lu? Hah? Lu berani sama ibu gua, ntar gua bilangin ibu gua lah. Intinya emang gak usah bilang apa-apa. Iya, ih. Gua pengen makan, Susi. Anggapnya gua kenangin puyuh ini mah. Dia oyak begitu. Berdiri di sini anggap aja lo umur 10. Lemes. Ya Allah gigi gua kena mic ini. Cari ntar kalau ibu gua keluar, gua bilangin lah, abis lo digebukin lo. Alah, abang-abang orang kaya, emang orang susah takut sama orang kaya? Berani? Iya. Abang-abang orang kaya, lu harga dirinya diinjek-injek. No way. Berani bener. Bilangin ibu, lo. Gua bilangin ibu gua lo. Gua mah kalau ada ibu. Mati. Mati. Kah ibu gua tak. Oke. Lihat. Ibu mati. Jablay bangkrut. Banci. Dongdot pohon dong jagung. Habis? Oh. Bu. Kan tadi saya masak sayur asem kok. Apa ini? Ih, ini mah mahkota Neng. Di dalam saya masak sayur asem. Kok mulutnya bau tai ayam sih? Biar gini-gini ini anak gua. Oh, anak ibu? Iya. Yang kaleng-kaleng. Apa pala kaleng? Ini kenapa rambut lu kayak jengger ayam? Oh, ini lagi zaman yang kata namanya banci Pakmen. Oh, lu ngerasa banci? Emang ibu ngeliatnya apa? Lalu ngomongnya kemarin cewek. Ya kemarin itu mah waktu ngambil yayasan. Oh kalau sekarang? Di Panji. Kalau siang? Kalau siang nama saya Otong. Namanya Otong? Otong. Kalau malam? Susi. Oh namanya Susi? Susi. Kalau siang? Otong. Kalau malam? Susi. Kalau malam? Siang. Katakan begitu. Katain apa? Hei! Hei! Siapa yang ngomong? Siapa yang ngomong lo? Siapa? Siapa yang ngomong? Lu tadi yang ngomong, lu tadi yang ngomong. Pan lembek amat itu gue pegang. Terus dia bilang gini, enggak di dadap sepi, pindah ke Pondok Jagung. Bener lu ngomong begitu? Hah? Lu bener ngomong begitu, hah? Bener lu ngomong begitu, hah? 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 Ntar gue camain nih. Bangun gak lu? Sama. Terus ngomong kata dia. Terus apalagi? Kata si Susi, sama ibu nggak takut kata dia. Sama Susi mah dia mah takut sama Susi. Oh, jadi gue takut sama lu. Iya. Gue takut sama lu. Hah? Gue takut sama lu. Hah? Siapa yang takut? Kagak sakit, kagak nggak sakit. Pulang sana. Gak ada yang mau manggil lo. Banyak amat ojek apa tiga. Ngerampok itu mah. Kata dia begini, Neng pengen makan, Neng mau dikasih tai ayam sama si Susi. Lu yang bener, Susi. Anak gue pengen makan ayam banyak, kenapa dikasih tainya? Doyan nggak? Enggak. Saya mah doyan sih. Doyan? Lu doyan tai ayam? Najis. Lu jangan macem-macem, ntar laki gue bangun lu. Kenapa? Kenapa? Laki gue kenapa? Apa? Segala orang kaya kaya boleh ngepet juga pada belagu. Siapa yang boleh ngepet? Kemarin. Kalau bapak gue bangun, gue bilangin bapak gue ya. Siapa yang boleh ngepet? Oh no, ibu sama tuan kemarin jalan-jalan di panggung kagak berak kagak cebok begitu, apa kalau bukan ngepet? Lah emang kalau begini harus ngepet gitu? Ya ibu ngepet kan? Kagak. Huh. Apa? Orang kaya, abang-abang orang kaya. Gue mah gak pernah takut gue mah kalau emang lu gak pada betah pindah dari sini. Ini rumah gua. Oh, terbalik ya. Rumah gua kenapa lu ngusir gua? Terbalik. Mati lu biar kena giginya lu sekali. Mati. Mampus. Tadi lu Susi, kita kemarin ketemunya sama dia. Sekarang ketemunya sama dia. Lu abis muka lu diludahin. Pak? Kenapa si Asi? Si Asi. Si Susi. Gua tahu ujungnya doang. Kita katanya kaya boleh ngepet. Siapa yang ngomong? Lah itu si Banci. Kon merene sira. Mati lu, merene sira. Lu ngomong gua kaya boleh ngepet. Siapa yang ngomong? Lu deketan kalau ngomong. Tadi istriku ngomong. Waduh istri. Istri, Pak. Ya gua orang kaya ngomong apa bisa. Iya udah orang kaya mah bebas. Siapa bilang gua kaya boleh ngepet? Katakan padanya. Siapa yang ngomong? Bupati lu. Aduh. Gua orang kaya. Iya tuan. Lu orang susah melarat bantat. Hmm? Kalau gua berhentiin lu mau kerja di mana? Saya nyari kelompokan ikut Bang Sein. Oh. Lah, Sein lagi. Yang mana si Sein? Tuan, jangan disangka orang nyari kerompongan duitnya dikit. Iya. Kemarin saya nyari kerompongan waktu waktu sepi kuat 2 juta. Waktu sepi kuat 2 juta. Waktu rame? Waktu rame kuat 1 juta. Emang kenapa bisa begitu? Kalau sepi motor siapa aja saya dorong. Berarti enakan sepi ya? Berarti lu bukan nyari kerompongan. Bukan separuh mah. Aduh ini anak kayak letter I aja rendadah. Bapak tadi Nong udah ajarin sama si Susi suruh ngedongdot di dada. Jangan. Anak gua mau jangan jadi dongdot. Saya emang nggak di dada nyuruhnya. Nyuruhnya di mana? Di Pondok Jagung. Emang Pondok Jagung ada tempat dongdot? Ada, kemarin saya bohol, saya dinyot di sono. Jadi batin. Dibayar ceban saya, hayo bae saya mah. Lah emang benar. Iya, taruh emang saya. Anak gua anak pendidikan. Oh, pendidikan. Pendidikan. Sekolahnya aja udah S3. Oh, no, S3. Saya kemarin S kemong keliling kampung. Bukan begitu, Malo. Iya, Babalo. Tuan. Hah? Kenapa? S1 enggak? S1 enggak mana? Itu lo ngegarukin apa? Rendah anak. Ih, bolong nyonya. Atau bolong dipakai celana. Besok beliin lagi ya. Anak di Enggak, maksudnya kalau lu mau ngegaruk, gue yang garukin sih. Waduh, lecet. Emang kenapa? Penggetem nyongono gue udah dilewer-lewer anjing. Kita ini orang kaya, Ma. Iya. Ya. Jangan sekali-sekali mendengarkan inisiasi. Asi. Udah biarin nama gue siapa kek, suka-suka dia. Ini kita keamanan suruh jaga yang rapi. Iya. Iya, tapi mana sekarang belum datang? Oh, belum datang. Centeng. Belum datang. Kalau tidak coba dikobel. Dulu lah ngambil batoknya dulu. Batok apa? Katanya dikobel. Iya, dibel tuan. Coba dikobel. Takutnya macet di jalan dia. Salam. Salam apa? Salau. Iya, halo. Gentengnya? Bukan pabrik kerupuk. Ini siapa ya? Lu salah ngebel. Ngebel centeng ke pabrik-pabrik kerupuk lu. Titit. Iyalah, pakai ngebel pakai titit-titit. Iya, emang titit siapa itu? Renjada. Halo. Ya, halo. Halo. Bisa bicara dengan centeng. Oh, ini siapa ya? Oh. Ini rasanya saya siapa sih? Dulu lupa kalau ada gocapan mah inget ya. Sial. Mata duitan juga nih anak. Iya, bisa bicara dengan centeng. Oh, maaf, Anda salah sambung. Buta huruf kalau gitu. Pabrik korek kuping. Nomornya 125375. Jadi 400. Tuh. Kata saya orang kaya PA di cangkok. Lah iya. 125 375. Ya terus? 400. Nah. Kemana ngitungnya sih? Halo? Iya, halo. Halo. Selamat sore, Bapak. Apa ada yang perlu bisa saya bantu, Bapak? Wah, salah lagi. Bisa bicara sama centeng? Iya, Bapak. Untuk jaminan KTP fotokopi sama kakak ya, Pak. Untuk pencairan 20 juta bisa pertama ya, Pak. Ditolong, kemarin gue dipending. Ah, iya. Lu ngebel ke lesing lu merendah. Lesing itu mah. Ah, boro-boro lesing kemarin motor legenda saya sama ditarik di jalanan. Ini kali benar tuan. Coba sekali lagi. Walau. Iya. Halo. Iya. Maaf, sisa dosa Anda tidak mencukupi. Oh. Aduh, lu pulsa habis ngebel tolol. Iya. Siapa itu tukang paket? Bisa jadi. Gusi. Siapa sih nama gua Gusi? Iya, nggak ada yang benar lu. Nggak ada yang benar amat banyak. Iya. Iya. Nama saya siapa? Nah. Ih, kemarin udah diganti bubur merah, bubur kuning jadi isit. Udah nggak Gusi lagi. Ya, lu bahasa apa lagi? Maaf, nggak ngerti saya. Sana ya. Sono, jelek bagus ini rumah orang kaya ada pintunya, sono. Gusi, ya. Jangan banyak komentar. Komentar? Oh iya, komentar. Iya. Sini. Iya. Genteng. Ada siapa Susi? Majikan nanyain gua. Ini ngomongnya gimana saya ngadep sini? Atuh lu kemarin ngadepnya di bebokong banyak gambarnya amat itu. Kurang habis. Segala kura-kura nemplok. Piring, uduk ada di sini semua. Burung perkutut ada. Iya. Nyariin siapa Anda? Oh. Ini majikan tadi nanyain gua. Bener sekali. Oh. Katanya centeng mau diberhentiin kerja. Gua mau diberhentiin? Iya, bolos mulu. Iya. Kalau gua diberhentiin. Iya. Bu, wah, ini tolong Bu. Kaki saya diinjek. Ini. Bengis. Bengis. Gua geli ngeliat dia di dangkuluk kayak obeng lancip nih. Radio Republik Indonesia. Wah, Andromeda kayaknya. Radio Noble zaman dulu. Yang dulu. Menyiarkan warta berita. Dengerin. Tiga orang perwira tinggi mengadakan gaya tembaknya di Vietcong. Terus? Iya. Menembak banci kali dia. Tembak nih si Gusi nih. Kemarin banci dikumpulin, udah kumpul ditaruh diikat di lapangan, udah diikat masa Allah dibom. Udah nggak ditembak lagi. Si? Iya. Oh. Hah? Majikan? No, pesanan majikan. No, baru. Kenapa lu nggak belang-belang? Ya, emang saya ular kadut. Belang-belang. Assalamualaikum kan? Waalaikumsalam warahmatullahi. Terusin kek. Enggak, gua sampai di situ. Oh, sampai. Malo, ini keamanan kita nyampe. Iya, nih centeng ditunggu-tunggu dari tadi. Oh iya. Dia macet ya. Kan? Neng. Oh iya, anak gua ini bongsor dia. Iya. Bongsor. Soalnya makannya kopan ayam. Jangan terlalu nempel. Iya. Iya. Jangan-jangan. Saya mah belum berai soalnya. Nah, Iya. ini kenapa lambat datang kemari? Begini Gan, sebenarnya saya nggak mau datang ke tempat juragan. Oh. Karena saya pikiran lagi rumit. Oh iya. Rumit saya Gan, pikiran di rumah. Oh ada apa, bini lu disesar? Bukan, makan nggak enak makan. Oh, kata gua bininya disesar. Emang nggak enak. Baru mau ngomong. Tidur nggak mau merem mata. Iya. Banyak nyamuk. Bukannya begitu kan? Iya, saya pengen kawin lagi kan. Oh. Dia mah sesetel berdua sebenarnya. Doyan nasi goreng campur. Enggak, campurnya campur telur. Enggak, campur lumpur. Enggak, no dia yang makan no. Oh, ngopi ya? Hah? Ngopi. Ngopi apa lu? Kopinya kopi apa? Gua. Doyannya. Doyannya Torabika. Gusi? Ya. Gua wakil dari majikan. Benar. Ya. Benar. Mobil yang merah jangan dicuci. Mobil yang mana? Yang merah jangan dicuci. Emang apa? Kalau yang putih itu dicuci. Sebab kalau ngecuci bu amis. Begini, lu berdua. Iya kan? Kontrol. Sebab gua mau jumlah jamle perusahaan yang ada. Oh iya benar kan? Tahu lu jumlah jamle? Jumlah jamle. Yang dari atas turun ke bawah. Tuh jadi jumlah jamle. Malo? Lu belajar ya, Nong? Yuk kita ke dalam berdua. Oh mau nyanyi? Oh iya boleh. Oh centeng. Oh centeng mau ngopi, Teng. Mari. Doyannya kopi apa? Susu? Oh, nggak apa-apa, saya mah kopi apa aja kan, saya telep. Oh, iya boleh. Ini rasanya rasa apa ini ya, Neng, ya? Rasa tai luwak doyan. Enggak. Mendingan tai bagong sekalian. Gusi? Ya. Nanti kalau setelah ngopi, tolong gosokin badanku ya. Badanku tolong gosokin. Mana ini maksudnya? Iya, yang ini yang dipegang-pegang nih. Centeng mau ngopi. Majikan nama anak sama 11-12 ya. Jadi, lah ini centeng sama majikan sama. Iya. Kalau bini gua mau nyenyaduin pada diminum kali, kalau ono mah nggak diminum dah. Kagak diminum. Kagak, dia mah tesi aja dimakan sama dia. Atau kopi bekas dia ya. Ayo udah nyah. Spesial masih buat Bapak Haji Ali yang punya YouTuber Ali Bewok. Iya, spesial Bapak Haji Ali. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju lore, seorang anggota ABRI memakai baju lore. Jeffrey. Hey, Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali. Iya, terima kasih buat Bapak Haji Ali. Oh, oh indah sekali duduknya di tepi pantai sambil ku dendangkan kisah si baju lore dengan anggota ABRI memakai baju lore baretnya aduh gagah perkasa sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, kan ku ingat jasamu. Mandor Jeffrey. Oh, oh indah sekali duduknya di Mandor Jeffrey. pantai sambil ku dendangkan kisah si baju lore dengan anggota ABRI memakai Bang Ariel, Babasan, baretnya aduh gagah perkasa sangat Bos Jeffrey. menawan hati, Curang, satu lagi. kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku samu. Bang Ariel. Oh, oh indah sekali duduknya di tepi pantai Tuan rumah. sambil ku dendangkan kisah si baju lore dengan anggota ABRI memakai baju lore baretnya aduh gagah perkasa Sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Bapak Haji Ali. Dia ku kagumi, kan ku ingat jasamu. Ih, si Susi ini terus Sus, terus, apa yang menyala? Atau kenapa lu masang? Ini centeng pada kemana ini? Centeng, Pak, di oi. Aduh, laki gue Iya kan? dipanggil oi. Jumlah jamle apa? Udah. Kan, kopi mah memang luar biasa rasanya. Cuma tadi saya lihat ada melebat orang berdua bawa tungket siapa ya? Waduh, nggak kenal gua dah. Lu Gusi kenal? Gusi mana? Ya. Tunggu aja di dalam kita. Oh, kita nunggu dalam. Karena ini ada keamanan, ada pembantu. Walaupun jelek-jelek juga emang jelek. Emang jelek. Ya mau dikata cakep orang jelek bagaimana? Iya, iya. Ayo kita Ya tunggu udah, ya. ayo, ayo. Rapi-rapi di luar ya tuan ya. Ya. Kalau ada apa-apa lu kasih tahu. Enaknya tempe digoreng biar garing. Iya kebanyakan bro. Gusi? Iya. Kita dibagi tugas sama kita punya majikan. Bener. Ya. Bener. Tadi majikan bisik-bisik gua sama di dalam. Bisik apaan? Pak Centeng. Bilangin si Lucy. Kenapa dia? Di sini bukannya udah dianggap membantu lagi. Bener. Iya, tadi bilang sama gua dia. Lah habis dia nggak apa-apa. Bujang. Sama aja itu mau pembantu juga. Si. Ya. Lu tunggu di luar. Udah tenang. Kopi gua belum habis. Heeh. Udah no, udah masih anget no kopi. Soalnya gua tadi curiga nih sama orang berdua. Sama saya juga curiga orang saya ngelihat. Ya, lu hati-hati. Udah tenang. Kalau nerima tamu, lu tanya KTP-nya asal dari mana? Asal usulnya ya. Iya. Iya. Lu kasih tahu gua. Udah siap. Ah. Ya udah saya mau gosok-gosokin ini kaca. Enggak, gua ngelihat leher lu pada menyala amat itu. Iya, saya mah emang lagi musim sih kayak layangan lingkungan. Apa sih? Gua mau ke dalam. Ya udah ke dalam. Tapi lu jangan ngeliatin gua. Ah, gua cakar mati nih. Lama jasa ke dalamnya. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala. Iya. Aduh, ini rumah orang kaya ngetrum. Mana tegangannya tinggi jebul, ya Allah. Ngeri gue mah. Mana punya mobil bronya turun. Rumahnya yang mana, Mai? Rumahnya mah tadi yang kita jalan lagi rame-rame, kayaknya mah banyak tamu, Abang. Aduh, kesetrum masih ngeliang pala. Aduh anjir. Ini, woi, aduh anjoran lu kena anjoran gua. Mai. Orang buta pas banget mainnya di tengah. Tuh gagang kompak gua ketekuk-tekuk. Mai, ini rumah siapa? Aduh biarin aja udah tojok-tojokan, orang buta sih taunya di dalam tengah-tengah mulu. Udah, jangan nanya lah. Aduh. Ini katanya, aduh, kepala gue diketok. Aduh. Ini kayak orang ngegetak kucing, jangan diojok. Iya bener bang, itu ada biawak bang. Biawak mulutnya cablak amat. Biawak rambutnya merah. Iya. Ini kenapa sih itu? Abang dan diem, ini rumah orang bang. Kakak ngerukun, buta gak? Iya kan kita diusir. Masya Allah. Terus sana, nungguin di depan aja. Kita nggak jatuh. Hei. Gua kata pada PA doang. Emang itu kenapa itu? Orang buta matanya begitu. Waduh. Emang punya beras kali mah. Terus? Berilah sedekah, boro-boro gue kan gak punya duit. Ya. Kenapa? Ya. Saya di luar. Tahu matanya begitu, matanya. Tenteng. Cobain tepok. Teng. Salam. Salam. Mim. Tidak ngaji itu motor. Susi. Ya. Tenteng. Kenapa lu belajar alif-alifan? No, tetamunya begitu. Emang siapa? Saudara lu itu? Tahu bawa anjoran. Masa anjoran bawa saya? Anjoran, bawa anjoran. Oh, orang buta kali. Matanya kenapa itu? Oh, begitu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Boleh nanya? Boleh? Boleh. Boleh saya ditanya? Mana larinya sih? Gua remjada. Anda nanya saya. Saya bertanya-tanya sama Anda. Kalau oh, kamu bertanya? Iya. Bertanya kepada siapa? Saya bertanya sama Anda. Oh, sama aku? Iya. Oh, seharusnya aku bertanya kepadamu. Tuh, begitu bener. Saya pengen bertanya-tanya. Enggak, itu orang nyelang apa mana jore, matanya buta nih anak. Iya. Ntar gua dupak juga nih. Ya, udah didiemin aja, udah. Nah, pegang ngono. Ke sono. Ya, dia mau nguber gua dia mah. Masa iya buta ngajarnya ke barang gua. Ah. Barang gua nekuk lu. Jadi tinggalin. Pengen tahu lu deket gua tebang lu. Bang. Emang gua abang lu? Siapa lu? Permisi, Oh iya, sopan dikit. Ini rumah orang kaya, bukan orang susah. Bang, ngomongnya yang Iya, bener. Iya. Orang itu kumisnya kayak lapangan landasan pesawat terbang. Mana? Saya numpang ditanya, Bang. Oh, gila, numpang ditanya. Maksud saya numpang nanya. Nah, kalau numpang tanya gua jawab. Kalau numpang ditanya lu bego. Apa bener ini rumahnya Encing Toha, Bang? Ah, lu so tau lu segala Encing Toha. Si Toha mah di sana di Blok Lenci. Iya. Masa iya orang kaya punya saudara buta? Nggak mungkin kan? Ih, segala ngaku si Toha, segala encing. Kalau saya mah cakepan. Apa? Saya mau nanya ini rumah Cing Toha bukan? Atau lu encing-encing itu kayaknya nempel amat lu. Kesonoan sedikit, jangan deket-deket dia, emang dia mah gemes Tadi aja. abang saya nanya kagak disautin. Oh, enggak. Centeng. Kata Centeng kalau nerima namu jangan sembarangan ya. Iya. Terus lihat kakinya kanan semua. Mana nyeker? Ih, kata siapa orang? Oh, coba ini saya mau tanya dari mana? Ngomong-ngomong ini abang siapanya? Oh, ini keamanannya. Oh, abang keamanannya. Betul sekali. Lu dari mana, Tong? Saya dari kampung, Bang. Dari kampung? Iya. Yang namanya siapa lu? Saya Jaka. Oh, si Jaka. Oh, si Jaka. Lu si Jaka? Iya, saya Jaka. Oh, emak lu masih hidup? Emak saya dalam keadaan sakit. Sakit? Iya, Bang. Syukur sakit. Iya. Kan disyukurin. Kasihan dong, doain. Emak lu bukannya namanya si Romlah? Iya, yang dagang obat. Iya, si Romlah. Iya, yang tukang ketoprak. Bukan. Bukan. Si Romlah mah udah mati kemarin. Di si Romlah mah bini gua tolol, gua tumpak lu. Sial kali. Sembarangan nih bini dia. Lu jangan ikut-ikutan pusing. Bang. Ya. Encing Toha itu encing saya, Bang. Oh, si Toha encing lu, encing dari mana? Jadi encing Toha itu sama orang tua saya adek kakak. Oh, jadi sama kan saya dulu sering kesini waktu itu. Iya, tapi gua nggak pernah ngeliat lu. Iya, emang waktu itu mungkin Pak Centeng kagak ada di rumah. Jadi lu yang namanya si Jaka? Saya Jaka. Dulu lu ganteng, kok sekarang lu jelek banget sih? Adek lu itu? Ini adek saya Maya. Ini namanya si Maya lo. Lu si Maya. Ya ilah, si Maya dari mana aja lu Maya? Ya ilah. Dulu. Kok PA. Kenapa lu ke situ-situ lu? Aduh. Bang, abang gak sia-sia walaupun buta gak ngelindungin adeknya. Emang kenapa? Kagak, udah bener tadi mah, bener pas. Bang. Kenapa? Ngomong-ngomong encing saya ada nggak, Bang? Emang ada lagi istirahat. Saya udah dari jauh jalan ke sini, Bang. Oh, kagak punya ongkos. Nggak punya ongkos. Udah makan loh. Udah makan. Setelah jepit udah putus tengah jalan. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi. Iya, kasihan. Belum makan lo belum? Boro-boro makan. Lu sih. Belum makan. Emang ini udah gua yang belum makan. Oh. Kirain ini sama belum. Iya, Bang. Jadi masih saudara ke sini ke Cing Toha? Masih encing saya. Oh, iya. Sekarang gini aja dah, Tong. Kakak, ono Maya, tunggu di situ nanti dipanggil dulu. Kalau memang ini saudaranya. Tapi lu kalau bukan saudaranya lu jangan macam-macam ya. Iya, jangan macam-macam ya. Saya bagaimana mau macam-macam, Bang? Saya kan kagak melihat. Iya, bener, bener. Dia nggak bisa ngelihat, nggak bisa macam-macam. Coba panggil juragan. Nyonya? Ya. Ada tetamu. Iya. Jangan mesem lu. Teng. Mana tamunya? Apa sih? Dia sama orangnya lah. Lataan. Itu siapa yang ngebuang bontot lagi? Oh, no, tukang kromong no. Macam-macam mas, segala bontot dibuang ke keramik. Hah? Anak gua melentung. Ih, bodoh amat. Anak gua melentung lo kakinya. Gua mau pegang kakinya, gua agak takut juga nggak? Aduh iya, kakinya gede. Neng, ini ada saudara bapak. Ini. Ya dia ngakunya katanya, ya ilah, gua sampai kaget. Ada siapa Centeng? Ih. Duh, kilometer gua dipencet rendah. Ini dia bilang tadi katanya ngaku saudara dari Incing Toa. Ngaku saudara. Iya ini namanya Jaka. Mana? Ini ada orang sini. Suruh kemasukan. Ih, kemasukan. Nih kalau dia kesurupan nih. Apa itu? Lalu makanya apa? Dulu. Atuh lu buta sih buta tapi nyoloknya ke sono melulu. Gua banting juga nih anak. Bahagianya saya kapan bang? Di dalam kagak boleh, di luar kagak boleh. Cing. Ya. Ini mah ponakan. Dulu. Apa Kenapa encing? penceteng? Atuh lu kesempetan amat manjak. Iya romanya Kalau ini. saya mah kalau buta Ini romanya begitu. centeng cemburu amat. Atuh bukan. Ini sepupu lu, adek lu. Pan tahu orang buta adanya di situ. Bodoh amat. Orang buta ke yang cakep tahu ya? Cing. Ya. Saya datang, Cing. Ada apa ini lu datang ke sini? Iya. Datangnya sih ada perlu. Ini ngomong-ngomong, Cing Toha ada di rumah. Ada, lagi istirahat. Saya pengen ngomong, Cing. Kalau Ngomong-ngomong. ngomong sama Cing, kadang-kadang kagak dikasih kapan. Kagak dikasih apa ini dia? Coba dah gue panggil Cing Tohanya ya. Iya, kali sama dia mah orangnya baekan, namanya dia mah adek Lah berarti gue bapak saya. jahat atuh. Kagak. Ada air. Ya, ada. Ambil, Neng. Iya, aus. Encing udah masak, Cing. Masak? Iya. Ada. Ini tauan Susi. Mau minum. Mau. Ngangak. Lah, kayak ngituin anak bayi. Bang, kalau minum di rumah orang kaya begitu apa rasanya, Bang? Kagak ada rasanya. Pak. Pak. Ini Maya. Nih, ada ponakan. Cing. Saya, Cing. Ada siapa? Cing. Cing. Saya, Cing. Maya, Cing. Ya. Iya nih. Ini anak matanya melotot lagi nih anak. Bukan melotot. Cing. Aduh. Rambut ini. Lu kemari orang mah ke rumah encing bawa nangka sebelah mah. Boro-boro, Cing. Aduh, ini Sendal anak. gua putus di jalanan, Korek. saya kagak bisa beli, Cing. Hah? Sendal di jalanan putus nggak kuat beli saya. Lu berdua sama ade lu? Iya, Cing. Ai, jalan dong. Jalan, Cing. Nggak pakai sendal. Kagak, sendal Kagak. Maya tadi putus. Saya mau datang kemari juga, Cing. Orang tua saya lagi sakit, Cing. Malu. Iya, Cing. Malu mundar mulu sih di sawah. Ya, habis kagak ada yang mencari, Cing. Maksud dan tujuan saya sih datang kemari, Cing. Iya. Pengen minjem duit, Cing. Lah kemarin lagi bapak lu sakit, dioperasi duit gua lu pinjem 60. Iya sih, Cing. Saya juga ngaku. 60 apa? 60.000. Lah ilah 60.000 aja juga, Pak. Lah duit gua berhitung-berhitung biar saudara. Lah kan kita duit kita banyak, Pak. Banyak juga ada urusannya, urusan Iya. sakit lain. Saya perhitungkan, Cing. Saya juga udah ngomong sama orang tua saya. Orang tua saya nyuruh kemari. Saya juga sebenarnya malu sama Encing. Orang malu udah gede dagang ke di pasar. Lu lagi Maya. Iya dagang-dagang lu, dagang kacang lu. Maya dagang kemarin, Maya Cing. Maya suka dagang kacang. Enggak dagang kacang. Salah, Bang. Bukan dagang kacang Maya mah. Kali kalau mau dagang kacang basah mah nggak usah dijual sama orang, Maya. Biarin abang yang bayarin. Anak sialan, anak bangsa renjadak. Kemarin Maya dagang, Cing, ngambil upahan kuli kangkung. Kangkung orang kagak habis, Cing. Oh, jadi lu kuli mah kuli. Kuli. Iya, Kagak cukup. Kagak cukup. Lu berdua udah pada dewasa. Cing. Dewasa. Hari ini emang ngundar kangkung kagak laku. Tapi kan, Cing, saya betul-betul butuh uang, Cing. Utang saya juga orang tua udah banyak, apalagi MBK, Cing. Malu. Iya. Tuh yang merasa maka ketawa MBK. Jadi malu sakit-sakit ngambil MBK. Iya, Cing, mana yang mencari kagak ada. Waduh, penyakit 1000 jadi 200. Makanya, Cing, orang tua saya sakitnya. Pala keras. Perut agak kembung. Orang mah dibawa ke dokter ke puskesmas. Bukan ke puskesmas, Cing. Muncrat. Encing perempuan punya payung nggak? Ini ngomong-ngomong, Cing. Iya. Buat apa? Tuh kalau encing lelaki lagi ngomong kan enak ada sediaan. Oh, sedianya ada di dia. Oh. Jadi lu mau minjem duit? Iya, Cing. Udah kasih, Pak. Malu, mari barang lu. Gua pegang, gua kasih. Lah barang apa? Ya barang. Di barang apa mau dipegang? Nggak tahu gua juga. Barang saya. Jadi barang lu, Bang. Nggak banyak, Cing. Cuma 2 juta doang, Cing. Jaka. Iya, Cing. Jangan lu bilang itu duit 2 juta kecil. Iya, Cing. Gede duit 2 juta. Iya. Masa lu datang-datang minjem. Datang-datang minjem bukannya bayar utang. Cing, sebelumnya saya minta maaf, Cing. Setiap saya datang sini selalu minta dan minjam, Cing. Iya, emang orang pada cerita. Cing kan tahu sendiri. Dikarenakan saya merasa di sini ada peninggalan orang tua saya, Cing. Apa? Peninggalan, Cing. Apa? Cing. Kenapa, Pak? Darah gua naik nih 280 torek. Aduh, itu banyak amat, Pak. Saya merasa ada peninggalan orang tua saya di sini, apa salahnya? Cing? Lu Jaka kencing aja belum lempeng. Ya, Cing. Pakai selang. Lu jangan nyebut-nyebut ketinggalan orang tua lo. Orang tua lo selalu dipakai judi waktu dia hidup, kurang ajar. Pak! Kenapa jadi di... Pak, kasihan ini ponakan kita. Mata lu buta. Berobat. Pak, udah Pak, kalau punya duit Pak kasih aja, Pak. Ya sabar ya, Pak. Emang kita harus begitu. Kenapa dia? Lu datang minjem. Apa waktu orang tua lu minjem udah dibayar sama gua? Cing, ya ampun, Cing, jangan pukulin orang tua saya. Lu Maya, orang mah kerja di pabrik bohlam ke. Lu jangan nolongin, gua pecat. Buat saya, tapi kalau datang minjem, Saya. Bapak, kasihan Bang, Mbak. Nih, sabar ya. Nih, sabar ya. Jangan sampai kita. Jangan sampai kita, Bagaimana aduh Bang Hasan? Ampun, Cing. Bagaimana Bang Hasan? Orang usaha. Putri dari ini. Gua boleh susah payah usaha. Lu datang minjem, bukan bayar. Kalau Bang Hasan Ngomong-ngomong harta lagi. lidinya patah. Gua kagak sudi kalau lu ngomong-ngomong masalah warisan. Sampai hati Encing menjatuhkan tangan terhadap saya, Cing. Niat Jaka datang jauh ke tempat Cing baik. Berapa lu yang gua tolongin? Hah? Malu sakit gua yang biayain. Baba lu sakit gua yang biayain. Hah? Tidak usah hitung-hitungan Lu kenapa? kayak gitu. Aduh, ampun, Cing, ampun. Cing, kalau seandainya Cing belum buat. Lu tahu? Layang terbang. Diam, lu, diam. Diam. Layang-layang terbang melayang Bang Ari. Jatuh di kongsi, saya digambar wayang. Layang-layang Bang Hasan, layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi bahasa di gambar wayang. Kalau siapa bilang Pak Jali, siapa bilang Pak Jali tidak disayang. Yang namanya gua sebagai keamanan nggak bisa ke sono kemari. Kalau siang dan malam, siang dan malam, hari terbayang-bayang. Mungkin ini sudah nasib takdir suratan yang menentukan semuanya. Kalau saya cari, saya cari Pak Jali putus talinya. Kalau saya cari Bang Hasan, saya cari yang baik hati budinya. Ya, Sampai hati Cing Toha mukul Udah saya, nih, Cing. dengerin Encing ya. Iya, Cing. Cing Toha mah emang begitu adatnya. Iya, Cing. Maafin Cing Toha ya. Iya, Nih mendingan nggak lu pada pulang nih. Cing kasih ongkos ya. Jangan berisik-berisik. Kepelin ya. Ini berapa duit, Cing? Udah pegang aja buat ongkos. 2.000 apa? Ya. Pak, Cing, ini duit, Cing. Cing. Itu buat Pak, ongkos. itu buat ongkos dia, buat Pak. ongkos pulang. Ongkos-ongkos tuman. Lah kenapa orang kaya pelit amat sih? Bukannya pelit, ini pemborosan. Udah dia makannya banyak nih. Bukan. Pak, dengerin mati mah gak ke bawah nih. Kan. Banda. Kan. Ini kan keponakan juragan. Jangan ngajarin gua berhenti di sini mau di mana lu? Bukannya begitu kan, kasihan dia kan emaknya lagi sakit. Kasihan biar gimana gak ponakan kita. Iya, Mana Cing. sakit? Emaknya sakit. Biar dia mampus sekalian. Cing. Itu orang tua saya, Cing. Iya, malu deketin babi aja sih jadi kena flu babi, malu tuh. Udah lu pulang, jalan besar lebar, pintu terbuka. Baik, Cing. Pulang. Terima kasih. Eh Lisa, siapa namanya anak? Lah, atau Ada. Lisa sama bini. Iya, gua nggak inget sial. Maya Lola. Lu ada nih, abang lu dagang salam. Salam. Assalamualaikum. Itu minta-minta. Cing. Minta-minta. Ini, Cing, ya, Cing. Dari mana aja yang penting dapat duit. Udah nangis. Nggak ada. Enggak. Apa lu? Tuh, Orang iya. susah mah sumpahnya nggak manjur. Sumpahin sama ponakan. Bapak mah pelit. Ngapa pelit? Lu kagak pelit, gua nggak kaya, no. Harta mah nggak dibawa mati, Bapak. Lah, tapi mati juga perlu harta. Bukan begitu. Lo sekarang kita buat apa ini punya banda banyak buat apa? Emang katanya orang mati nggak bawa harta. Iya. Tapi mati perlu harta. Lah tapi nggak semuanya, kita kan udah banyak duit, Pak. Lah, iya. Gue tahu banyak Kalau kayak duit. begini mah, saya juga nggak mau lah. Jadi bini bapak. Malu. Malu. Gak. Malu. Ya bini gua ngambek dah sial. Boleh jadi ngambek. Coba ntar kalau bini juragan kalau diambil sama orang, sengaja ngambek. Gua datang ke rumah nenek pece dukun pelet. Masuk gua pelet dia. Orang mau datang ponakan kasih berapa? 20, 30, 40. Gua kasih emaknya datang minjem, babanya datang minjem. Udah banyak matanya buta anaknya. Ayo dah tungguin. Atau bukan kasihan aja begitu orang. Iya bener, galak banget ya. Si. Itu sama saudara ya? Sama saudara. Apalagi mau orang lain. Sama kita. Iya. Nih kalau gua jadi juragan nih. Iya. Kalau lu jadi datang minjem duit sama gua. Bener. Enggak gua gebukin lu gua bakar sama gua. Bengisan dibakar. Tapi saya pengen tahu. Kenapa? Kalau dibakar saya mau minta daging banci pahit apa manis? Ya kalau lu sih udah jelas pahit sebab modal gambar juga segala burung perkutut ada itu. Banci kalau ninggal ngucapin dukanya gimana sih? Terima nikahnya. Kalau perempuan ngucapin dukanya? Coba gua juga belum pernah nikah sih. Almarhumah ya? Almarhumah. Kalau laki? Algojo. Kalau banci berarti mati jadi aluminium berarti. Aluminium makanya lu terbuatnya dari besi kaleng. Enggak jadi mati lah. Biarin gua mah disuntik formalin. Si. Iya. Nih sekarang begini aja. Heeh. Tadi lu lihat kan ya. Itu kan sama satu darah. Benar. Saudara kan itu sekering-keringnya jahe. Sekering-keringnya jahe. Gua kalau caranya begini bininya aja mau kabur. Kalau begitu gua mau berhenti juga lah kerja di sini. Centeng mau berhenti? Berhentilah. Bagaimana sama adaku? Deh itu mah terserah, gua mau berhenti lah, gua masang panggung. Anjir, masang panggung borongan ya? Gua borongan tak apa, daripada gua kerja di mari. Gua mau minjam duit juga risi. Udah kalau begini mah kalau emang Centeng mau berhenti, saya juga mau ikut lah. Saya mau ke ono lagi dah, balik lagi ke kerjaan saya jadi tukang ngobor kodok. Oh, yang bawa kaki begitu? Iya. Iya, lu mau ngobor kodok, lu mau LPG gua dicolong. Kemarin sono saya di kampung saya, bos Allah kodok suara sampai buat. Buat. Kata saya kodok sekilo mahal nih kalau kena satu. Pas saya tengok, masya Allah bukannya kodok. Apa? Banci lagi cebok. Idih. Tapi suaranya nggak beroek. Iya. Idih, serem amat suaranya nggak beroek. Kalau begini caranya mendingan kita angkat kaki yuk. Yaudah kita angkat kaki yuk. Yaudah. Nih kaki gua angkatin nih. Hah? Kaki situ. Jadi katanya lu mau angkat kaki, kaki gua angkatin. Yaudah angkat sendiri lah yuk kita kalau jalan. Kalau mau kaki lu gua angkat sebelah. Buset. Begini dong. Yaudah jalan mana dah. Ya. Ayo. Ya. Assalamualaikum lah udahlah. Ayo. Iya, Mak ya. Kapan saya dibawa ke rumah sakitnya ini, Mak? Begini-begini aja. Mata gua kekedutan aja, Mak. Malu. Ini kira-kira cucu kita minjem duit dapat kagak ya? Hah? Malu. Bu. Kenapa, Nak? Allah. Kenapa, Kakak? Bulan. Tadi Jaka sudah sampai ke rumah Cing Toha. Ya Allah. Jaka dipukul, Bu. Masya Allah. Itu banyak anak mak. Iya, Bu. Begini, Mak, kalau nasib orang miskin. Boro-boro kita mau berobat. Kudu nerima nasib, pada pelaksan, Mak. Jaka disiram, Bu. Sama air, ya Allah. Nggak dapat duit sekali lu enggak. Boro-boro, Mak. Ongkos juga udah dikasih diambil lagi. Wah, tanah lapang gambi. Tega amat itu encing lu. Saya bilang minta buat ongkos aja sama makan di jalan diambil lagi kok. Ya, diambil lagi dong. Ibu yang sabar ya, Bu. Kayaknya ibu tambah parah dari penyakit ibu. Duh, kepala ibu rasanya sakit ngedengar begini. Ibu kenapa, Bu? Bu. Ibu. Ya Allah. Ibu. Ibu. Maafkan Jaka tidak bisa membahagiakan ibu. Bu, bangun, Bu. Jaka sama siapa, Bu? Ibu bangun, Bu. Ibu jangan tinggalin Aduh, nah, aduh. Ibu. Ibu bangun, Bu. Ibu tinggalin saya. Ibu jangan tinggalin saya. Ibu bangun. Ibu bangun, jangan tinggalin saya. Ya elah, Lina, nasib lu jelek. Jadi kayak gini. Ibu. Udah, Nong. Jaka. Emang udah bagian malu lu begini. Mau dikata apa juga, ya Allah. Ibu bangun, Bu. Ibu jangan tinggalin saya sama. Ibu bangun. Ibu jangan tinggalin saya, Bu. Ibu. Oh, karena nggak ada duit. Ibu, maafkan Jaka, Bu. Jaka ikhlas, Jaka ridho kepada Ibu. Iya, Tong, ikhlasin emak lu yang udah tiada, Tong. Sekarang begini, Tong. Hidup Jaka sebatang kara sekarang, Kong. Ayo, Kong. Tong, kita rawat kuburan Ibu ya, Kong. Aduh. Aduh. Ma, Kong, Jaka, Maya. Yuk rame-rame kita balik lagi yuk ke rumah itu loh. Iya. Cing loh. Iya, malu. Kali ngeliat gua mah kasihan. Lah iya bener malu. Gua ngurusin tahlilnya ya. Dari semua berempat semua. Lah, ntar dapat duit baru tahlil. Begitu? Iya. Tongkat ma. Woi, ini tongkat engkong lo. Ya. Takut digebuk lagi. Ada emak, ada engkong, ada emak, ada babangkong. Kakak ada babangkong yang ngalangin ntar mal matoyot lu. Matoyot di depan ya. Ya, udah ya. Lah, gue injek-injek belekannya mah. Udah nguap 14 kali di dalam. Capek juga jadi pembantu ya. Orang-orang enak jadi pembantu. Gua masih kali kerja ngegali sepiteng. Mana majikan pelit, galak, ngeselin banget. Terus. Pada nggak semanggaan gue mah. Ini malu. Rumah anak kita si Toha. Ono bininya kali mah. Bapak saya itu bukan bininya. Itu kucing yang di sini. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ini kok mau kuntilanak ini? Ya, waalaikumsalam. Siapa ya? Maaf ya belum muhrim. Kursi? Iya. Teng. Oh. Ada tetamu. Ada tukang jajamu. Tetamu. Lam. Mim. Nun. Wau. Ha. Alif. Kan gua ikut-ikutan dia. Nah ini mah yang tadi loh, Tong. Jaka. Bapak Toyon. Kok ngalingin aja sih dinganan. Oh. Ngalingin, Tong. Jaka. Bang. Oh. Saya gaceng lagi, Bang. Ih, gaceng lagi. Datang lagi. Datang, Tong, datang. Datang lagi, Tong. Iya, maksud saya lu ntar itu, bukan Bang. Majikan lu, ntar gua yang ngegamparin lu. Ini ngomong-ngomong, Cing Toha masih ada. Atuh masih ada orang masih seger jo orang kaya. Iya, saya kesini lagi. Atuh Rama lu tadi minta tolong sama gua. Pak Centeng tolongin saya dipukulin. Apa? Begitu orang mah. Tadi saya Kalau punya udah- mulut mah. Apa? Ya ilah. Atuh lu muncrat. Mau minum dari lubangnya susah. Emang lu mah sengaja muncrat ke gua. Dadah lu. Tadi saya udah dipukulin, abang diam aja sama saya, Bang. Atuh lo mau nubruk kaki gua bagaimana pecenteng? Apa saya mau tubruk, emang saya bisa ngeliat? Emang gua tadi emang megang duit gua dari Mandor Jepri. Ini mau ngebilangin sama Cing Toha. Oh. Ibu saya udah meninggal. Ibu lu udah meninggal? Iya. Ina wa ina. Wa ina. Wa ina orang bukannya mana, Bang? Malu. Hah? Wa ina bukannya malu. Iya, mas saya dagang kangkung, bukan? Udah meninggal. Udah meninggal. Berarti Dia. udah dikubur. Udah. Oh, itu yang di belakang lu siapa yang bongkok? Ini engkong saya sama nenek saya. Oh, engkong. Oh, ini Iya. engkong Japar. Engkong Japar. Iya, siapa namanya? Iya. Engkong Ocoy. Engkong Ocoy. Oh, ini engkong Ocoy. Engkong Ocoy. Kalau ono? Abak. Iya, yang ono Haji Alin. Oh, mana? Iya, emang dia mah. Kalau itu Magarobak. Iya, namanya siapa? Oh, Maabak. Nasi doyan nasi, nasi doyan nasi. Ini ngomong-ngomong cing saya kemarin ini cing saya. Dulu, jangan lu ke gua udah sewot aja. Mau bagaimana gua mau nolongin sama lu? Ambil. Bungkusan kosong lu berebut. Siap. Jadi lu sekarang kemari datang sama kolot, sama bapak kolot lu. Iya. Bahwa lu mau bilang lagi sama encing lu, ibu lu sudah meninggal. Ibu saya sudah meninggal. Pikiran saya sih datang kemari minta bantuannya. Atau lu mah jangan sedikit-sedikit datang kemari minjam duit. Sedikit-sedikit minjem. Gua aja yang kerja di sini udah 25 tahun. Ya. Gua nggak pernah gua minjem duit sama majikan, belum pernah. Tapi kan orang tua saya merasa, Cing, abang mah kagak tahu ceritanya sih. Saya kan datang kemari juga nggak sia-sia dikarenakan ada peninggalan, ada warisan, ada bewesan. Atau warisan ke dulu waktu bapak kolot lo masih hidup. Sebenarnya mah tong jaka, gua tahu sejarahnya nih encing lo. Iya. Atau lu udah tua bangka, orang mencari ke sono, lu bawa galon kayak apa? Atau bagaimana saya mau mencari, Bang? Orang saya kagak ngeliat apa-apa sih. Saya Lu dulu masih seger, baru gak kemarin lu nggak bisa ngeliat. Siapa? Siapa orangnya? Hah? Siapa itu? Siapa ini? Di tangan gua pegang geprek. Nah, ada kali ya, Pak. Nggak kelihatan. Nggak Bang. kelihatan. Bapak ini mau yang ngomong-ngomong ini, Bang, Cing Toha saya ada ini. Hah? Juragan? Ya. Kan? Ya, Pak. Ini si Jaka datang lagi nih. Si Jaka? Iya. Jaka mana lo? Jaka. Bengkel motor. Juragan, iya. Ini sama bapak kolotnya, mama kolotnya dibawain kemari ini. Macam apa dibawa? Cing. Saya datang, Cing. Aku tidak punya saudara semacam kau. Tapi, Cing, masuk kedatangan saya ke sini tidak sendiri, Cing. Sama siapa lo? Sama engkong, sama nenek, Cing. Oh, sama bebek besan. Cing. Lu siapa? Oh iya, jangan salaman. Lu kayak biangnya buaya. Mancung. Sana. Ambilin gua bangku. Ini bebek besan ada perlu. Ini begini, Toha. Iya. Ini mah gua, ya namanya udah ngebilangin. Kagak kesalahan kapanan. Yang namanya lu saudara. Utang ubi dibayar ubi. Ini kapanan begini, Toha. Iya. Iya. Yang namanya gua yang sebagai tua mau ngejelasin. Asbak, ambil asbak. Torek tuh. Yang namanya sebagai orang tua mau ngejelasin. Yang namanya lu sebagai saudara, apalagi itu ponakan lu. Iya. Yang ono juga adek lu. Jadi begini, Toha. Itu emaknya si Jaka. Udah waranahu. Kenapa lo? Diam. Kalau orang kaya lagi ngomong, lu ngeribetin aja. Itu emaknya si Jaka udah waranahu. Meninggal. Iya. Mati malu. Mudah-mudahan arwahnya diterima di sisi api neraka. Allahu Akbar. Apaan belum kebayar semua yayasan dia? Iya. Saya tidak berharap lebih dari Encing. Nah. Setidak-tidaknya Encing harus melihat keadaan keluarga saya, Cing. Iya. Nah. Seharusnya Encing melihat juga keadaan ibu saya yang sudah meninggal, Cing. Maksud lu datang kemari netes air mata supaya gua kasihan sama lu? Tidak juga, Cing. Najis gua ngeliat lu. Cing. Yang namanya kita masih keluarga, Cing. Tidak. Tidak-tidaknya, Cing, saya butuh biaya. Cing. Aku tidak punya saudara semacam kau. Pergi. Cing. Pergi. Lu mau kemana? Untuk terakhir kali, Cing, saya mohon sama Cing. Iya. Yang namanya harta tidak bisa dibawa mati, Cing. Betul. Setidak-tidaknya, Cing, biarpun saya seperti ini. Punya hati sama saudara lu. Saya ingin pengakuan, Cing, saya selaku keluarga, Cing. Lu jangan nasehatin gua, mertua gua nasehatin gua gamparin. Tidak, Cing. Mertua gua nasehatin gua gamparin. Saya mohon keridoan, Cing. Jaka. Ya, Cing. Kalau Cing udah bilang satu kali tidak. Paham? Tidak, bebek besan. Baik, Cing. Ilok kagak punya hati. Punya kali mak. Kalau... Siapa bilang gua nggak punya hati? Cing. Siapa bilang? Cing. Kalau memang Encing tidak bisa memberikan sedikit pun ya harta yang saya pinta, Cing. Yang namanya orang susah pasti doanya manjur, Cing. Kalau lu sholat, lu nggak pernah sholat gimana? Tapi, Cing, meskipun saya seperti ini, Cing, ikuti kain saya, Cing. Ikutin kain saya yang rombeng, Cing. Orang susah sumpahnya nggak manjur. Lebih baik kita pulang saja, Kong. Pergi! Aku tidak punya saudara semacam kau. Ayo pergi. Ingat kata-kata saya, Cing. Ingat. Ikuti kain saya yang rombeng, Cing. Sampai kapanpun Cing kagak bakal bahagia hidupnya demi harta. Bangkrut lu. Mati lu. Jam 3 antar pulang lu. Mata lu buta, mata lu buta. Mati disamber cakut lu. Mau adek lu suruh dagang apa kena orang jadah. Biar mati disamber. Pergi. Jadah. Mana bini gua ngambek lagi rem jadah. Atau kilometer gua ini bagaimana naruhnya? Taruh di yang saya tuan. Ah? Waduh, lu mah sama-sama kelebihan daging. Kalau dia mah kurang dagingnya, jadi bisa gua uruk. Nggak ada. Lu jangan ketawa. Gua orang kaya. Gua matiin. Ayo ajak gua gendong. Punya bopong, nggak ada gua, darah gua naik. Tapi jangan ke kaki, toreng. Aduh sayang, layang-layang putus talinya, lagi disayang. Jaka. Yuk kita bersihin dulu, yuk makamnya, yuk. Sebelum kita ucapin. Apa itu, Cing? Jangan takut, jangan takut. Enggak takut, gua lagi ngebersihin. Assalamualaikum. Gua gauk. Duduk, ayo kita doa, kita doa. Khususan almarhum Bapak Suganda bin Bulan. Al-Fatihah. Anakku. Ya, Kak. Iya. Anakku. Ya, Kak. Iya, Pak. Aku denger ini sekarang udah berbau bawang goreng. Waduh. Pak. Jaka datang, Pak. Nggak apa-apa kalau rada pedesan mah. Jaka minta maaf, Pak. Selama ini anakmu kurang bahagia, Pak. Kenapa kamu jarang-jarang ke rumah orang tua? Mohon maaf, Mur Ali. Pak. Itu gua dengar malu ngecak pakong terus. Ibu sudah meninggal, Pak. Malu? Iya, Pak. Iya, lu datang kemari ada maksud apa? Niatnya sih ingin mendoakan Bapak biar supaya tenang di sana, Pak. Kalau Bapak lihat Jaka sedang tersiksa hidupnya. Iya, betul, Pak. Matamu tidak melihat. Iya, Pak. Bapak Murali tahu saya. Iya. Pak. Ampuni Jaka selama ini, Pak. Ya, jangan minta ampun sama Bapak. Minta ampunlah kepada yang kuasa. Tapi, Pak, selama hidup Jaka tidak ada daksat untuk melihat, Pak. Wajah Bapak seperti apa saya belum tahu, Pak. Nih, wajah Bapak. Seperti Gandarwo. Jaka. Iya, Pak. Bapak melihat kau belas asih. Iya, Pak. Matamu tidak melihat. Betul, Pak. Kali ini Bapak punya kebijak sama Jaka. Apa itu, Pak? Coba lihat di atas itu. Saya nggak melihat, Pak. Itu ada akar beringin. Kong. Ya, Kak. Di akar itu adalah tetes-tetesan air. Coba kamu teteskan di akar beringin itu. Oh. Segeralah kau ambil. Ini berarti Jaka. Bukan. Iya. Itu siapa kaki gelok itu? Itu. Ini caranya gimana, Pak? Ditetesin ya, Tong? Iya, Pak. Iya. Ditetesin jadi kamu bisa lihat bagaimana terangnya dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kedebong larat, ilok, kagak waras. Coba kau buka matamu, nak. Buka matamu. Pak, agak perih, Pak. Perih, Pak. Ini ada daun beringinnya, kamu ambil akar beringinnya di atas. Perih, Pak. Tetesin pakai itu ya. Tetesin. Tuh nenek-nenek mulutnya supaya jangan cablak ditetesin juga. Pak. Ini Jaka, Pak. Pak, Jaka sudah bisa melihat, Pak. Terima kasih, Pak. Bisa, Kong. Iya, Kong. Bangun. Bersyukur baru kali ini Jaka melihat indahnya dunia. Iya, Udah ngeliat? Betul. Ha, betul. Berkat pertolongan yang kuasa. Alhamdulillah. Melalui orang tua. Ya Rabbil alamin Jaka. Sekarang mah begini, Mak. Iya, gimana Jaka? Saya kan sekarang sudah bisa melihat. Betul, Jaka, betul. Saya tidak menuntut balas dengan keadaan encing saya, tapi yang saya minta adalah hak dari orang tua Betul, saya, betul, Mak. Jaka, benar, Oh, benar. jadi tujuan lu mau ke rumah Toha lagi? Sekarang mah begini saja, kita datengin lagi ke rumah Encing Toha. Bukannya Iya. saya penasaran, dikarenakan situ masih ada hak Iya, orang tua betul, saya. ke situnya benar. iya. Kita ukur memang bagian dia, bagian dia, bagian saya, bagian saya. Tuh. Saya tidak serakah dengan harta. Iya. Ayo, Saya udah cuma jangan minta lama hak lagi. saya. Ayo. Keluar bang, begitu keluar kita gedor bang. Kita gedor. Bang, keluar bang. Patah. Gue kaget lagi makan Indomie. Rumah majikan gue main gedor aja tengah malam. Siapa lu? Kele lo. Panas tangannya bang. Kirain kagak ada penjaganya. Orang jadil. Om Edot, bagaimana nih? Lanjutin. Lagi minum dia kayaknya. Biarin kasih napas dulu. Hei. Keluar keamanan. Ini lu ngapain tengah malam teriak-teriak di rumah tangga orang? Yang tadinya gue mau ngombe nggak jadi. Karena ada bebangusan lo. Ramjada amat lu malam-malam. Keamanan lo. Bukan. Centeng. Ye, sama aja. Keder kayaknya nih. Atau ini bertiga dari mana asalnya? Jangan tanya gua dari mana. Nah. Yang penting malam ini akan gua kasih rumah tangga. Ya kalau main kasir mah gampang. Sebab rumah ini juga ada penjaganya. Ini siapa ini ubanan? Masih muda ubanan lu. Sobat siapa punya nama? Oh ini. Iya. Namaku si Gaper. Eh Gaper. Anak jembatan AIP. Waduh jauh. Jauh dari sini mah. Yang Sagalila. Cepet naik Grab. Siap. Gaber. Ya. Menjadi seorang keamanan. Betul. Mundur 200 pala kalau pengen selamat besok ngeliat matahari. Jangan lagi disuruh mundur 200. 1000 langkah gua nggak bakalan mundur. Tetap bertahan. Atau udah jelas. Bertahan lu karena gaji. Iya. Nggak bakal mundur. Nggak bisa. Setan lu. Masa pengen galak lo? Bikin mata gua gelap aja lu. Mundur. Lu yang mundur, jangan gua. Kenapa ketawa? Pantang bagi si Bendot untuk mundur. Oh, nama lu si Bendot. Biasa main dongdot lu ya? Ai. Jadi. Si Bendot kalau udah berbuat harus berhasil, lu tahu. Lu pengen berbuat berhasil? Kagak bisa. Gampang gambir tembakau Cina. Gampang diambil jiwa majikan. Nih, gua yang punya. Lu tahu? Wai, keras juga rupanya malu. Ya keras gua tiap bulan makan gaji buat apa? Ngeracak jadi air. Hancur jadi debu. Iya. Tetap lu bertahan. Udah jelas. Sen! Kemana dia tadi? Temen lu itu. Dia lagi aja yang datang. Orang masih siapa kayak yang datang? Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masih kenal sama saya? Ya kenal lah. Orang gua mau kagak buta sih. Iya. Dulu saya cuma bisa mendengarkan suara abang, tapi sekarang saya sudah melihat wajah abang. Heh, Jaka. Hah? Lu minum di mana, mabok di mana lu? Bang. Hah? Saya bukan Jaka yang dulu. Saya bukan Jaka yang buta. Sekarang saya sudah melihat, Bang. Lu sudah melihat? Betul, Bang. Lu si Jaka. Saya si Jaka, Bang. Ponakannya si Toha. Ponakannya si Toha saya, Bang. Ponakan, bukan ponaan. Iya, Bang. Kalau memang lu udah bisa ngelihat, siapa tuh yang ngambang? Itu, ngambang. Siapa itu tukang ngambang itu? Siapa yang ngambang kalau lu bisa ngelihat? Sekarang gini Bang, kalau masalah itu saya nggak kenal namanya. Nah sekarang itu siapa kenal. Yang dekat suling? Teman Uyut itu mah. Uyut apa? Uyut Amung. Berarti bener nih anak, udah bisa ngelihat. Udah bisa melihat saya. Oh berarti lu racunnya ya yang ngobatin? Bukan. Dia orang tua saya. Meskipun orang tua saya kedua-duanya sudah tiada, saya sudah anggap orang tua saya, meskipun itu cuma nenek saya. Jaka, dulu gua merasa iba sama lu. Iya betul. Kok kenapa lu tiba-tiba udah bisa ngelihat lu galak sama gua? Saya bukannya galak Bang, justru saya juga heran dengan diri saya. Iya. Semelihatnya saya dengan dunia ini, saya jadi gagah Bang. Hah? Jadi gagah bicara. Jadi gagah. Betul Bang. Kalau pengen tahu siapa nama gua? Ini Bang Gaper. Anak mana? Kalau masalah anak mungkin anak Tanjung Kait. Iya berarti bener loh. Suami si Rom lah. Iya. Ya. Mana masuk ke YouTube lagi si Roma dibawa-bawa. Kemarin itu lebah itu dikusak tuh. Gua mau kagak ngerti kalau nggak dikusak. Iya. Kemarin saya makan-makan Bang di Tanjung Kait Bang. Tahu aja bini gua si Romla lu. Iya ketemu si Romla lagi bak motor Bang. Lu kenapa tagihan tadi lu kagak ambil? Ya ilah segala tagihan lagi. Tagihan tadi. Dari sana. Ya, lewat lupa saya. Wah. Mulu sih. Berarti habis dapat duit nih. Datang lagi dia ini kan. Cing, assalamualaikum Cing. Saya Jaka, Cing. Wah, atuh lu kenapa muka kagak salaman lu? Saya Jaka, Cing. Ponakan Cing. Jaka. Betul, Cing. Tadi nenek-nenek yang biangnya buaya mana? Ada. Oh. Cing. Sekarang saya sudah melihat, Cing. Oh iya, Jaka. Saya sudah tahu keadaan Cing kayak begini. Sekarang ternyata rumahnya mewah. Cing kaya. Cing kaya. Rumah aja 2 tingkat. Pintu gerbangnya aja papan jati. Iya, TV sunggal kamar ke WC-WC. Ada TV. Saya percaya sama Cing. Lu nonton TV di WC kan? Saya iya. Tapi Cing. Iya. Niat kedatangan saya ke sini baik, Cing. Oh, bagus. Mudah-mudahan Cing tidak seperti yang dulu. Oh iya, memang Cing saya baik. tidak meminta harta dari Cing. Yang saya inginkan harta bagian orang tua saya, Cing. Mudah-mudahan Cing berubah. Orang tahu mau apa lain. Benar. Orang tahu mau apa lain. Orang tua. Orang lain mau apa tahu. Iya. Jadi ini keponakan gua sekarang matanya udah awas. Udah melek, ah. Kalaupun gua umpetin pasti dia tahu. Benar. Ukur aja Cing ya, ukur ya. Batasnya aja Cing ya. Udah. Jaka, udah. Lu tarik istri gampar. Udah, Kak. Udah, balik. Udah. Mata lu udah balik. Patok. Patok lagi, Kak. Mata lu udah baik tau. Udah baik. Udah ntar bikin operasi ke sana. Ya, udah batasnya udah. Aduh, lu pengen aja, Tuan. Lu pengen motor yang bagaimana? Cing, saya emang gak minta harta dari Encing. Yang saya pinta adalah hak orang tua saya, Cing. Mudah-mudahan Encing mengerti dalam keadaan ini, Cing. Iya. Encing bukan yang dulu lagi, mudah-mudahan Encing sudah ini berubah. Begini. Jadi bapaknya dia si Pindah namanya. Pindah. Iya, adek gua yang paling bontot si Pandi. Iya. Tong. Iya, Cing. Harta yang ada memang betul bapak lu masih punya. Betul, Cing. Kalau lu mau dagang berapa duit, gua modalin. Kalau Ambil duit begitu, gua di tas. Apa? Ya sudah, Cing, kalau begitu mah saya nggak usah ngukur tanah dah. Nggak usah ambil kekerasan. Saya minta modal aja dari Cing sebesar 5. Dan namanya orang sama keluarga kecubit kulit ke bawah daging. Betul, Cing. Tuh, lu jelek, gue ikut jelek. Iya, Cing. Mari, mana duitnya tuh tadi? Sekering-keringnya jahe, Cing. Banci kontet. Mari. Ini. Nggak usah. Gua mau modalin dagangan ponakan gua. Bebek besan mah diem aja. Ini duit ada 1 juta semeliar. Artinya? Orang buta nggak bisa liar. Itu mah kemarin saya, sekarang masih udah liar, Cing. Ya, Tong ya. Iya, Cing. Lu usaha dagang konter kayak ya. Iya, Cing. Jual HP. Cing. Ya supaya takutnya duit palsu. Saya percaya dikarenakan ini encing saya. Oh. Cing, harta yang encing berikan saya terima. Masalah ukur mengukur saya tidak anggap aja tidak terjadi apa-apa. Kalau kurang lu datang lagi kemari. Lu datang lagi. Ya. Cing, hari ini juga saya mau ke Jembatan 5 ke toko elektronik. Ya. Saya pamit ya, Cing. Ya, hati-hati. Cing lu baik. Iya. Iya. Ayo. Bye-bye. Iringin ya bebek besan. Kalau si cablak mau kemana nggak salaman sama gua. Renjadah anak sialan. Besan kayak gitu. Ya. Begitu. Jadi gua ngeri. Andai kata itu si Jaka dia udah sekarang melihat. Kalau gua umpetin juga nggak bisa. Ah, lu tungguin di luar. Jadi begini urusan ya. Udah lama saya nggak pernah ke rumahnya Cing Toha. Kayak apa rupanya sekarang ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Cing. Iya. Manggil siapa? Si Susi. Saya Susi. Iya. Wah. Sehat, sehat. Wah, sehat dong. Wah, elah, badan udah pakai galangan sawah. Teng. Bang. Siapa lagi? Bang Centeng. Lu kalau musafir jangan di sini. Bang, masih ya lupa sama saya. Lu si Husen ya? Saya si Marwan. Oh, si Marwan. Si Marwan. Oh, yang ono iya. Si Marwan yang dulu kecil pernah kemari. Iya, yang dulu Anaknya kecil. Subandi. Iya, yang dulu kecil Iya, ya iya. kan. Kalau lu suka ngeces aja kan sering gua dupakin sama gua. Eh, bos, ya. Ih, sekarang udah gede nih anak. Dari mana aja lu, An? Siapa saya? Saya baru pulang mondok. Oh, pesantren. Pesantren, saya 18 tahun di sono Bang Centeng. Waduh. Ini ngomong-ngomong encing saya ada ini. Lagi galau. Cing Sutomo, emang kenapa galau? Ih, lagi galau. Ya, iya. Nih, Kasihan nih dengerin amat. nih. Iya. Gua masih singkat aja ngomong ya. Oh. Makanya gua di sini gua kerja juga kadang-kadang gua serba salah. Iya. Mau berhenti gua mau kerja di mana? Jangan berhenti. Iya, bukannya begitu. Nih juragan, habis kehilangan. Habis kehilangan. Habis kehilangan apanya kehilangan? Barangnya, duitnya semua, harta bendanya kebongkaran semua, kemalingan. Mana dia? Cing. Cing Toha. Cing. Saya Cing. Gua lupa nama lu si Sariawan apa Si siapa? Marwan. Iya. Oh, si Marwan. Iya, anaknya Subandi. Saya udah Oh. lama baru ini kemari lagi. Mewah rumahnya, Cing ya. Ini lu udah gede ini anak. Cing sehat ini sehat. Sehat. Gua pun matanya rada riap. Besok jeksi ya. Iya, kemarin gua udah minum nenek Osep. Ini mau begini, Cing. Mohon maaf, tempo hari saya nggak bisa datang kemarin ngebilangin bapak saya ninggal karena saya buru-buru ada urusan yang lebih penting. Udah dapat kabar sama si kabur. Kabur? Iya. Kabur orang mana itu? Iya, kabar sama kabur. Oh, kabur. Jadi begini, Cing, maksud dan tujuan saya mah. Saya mau pinjam duit sama Cing. Minjam duit? Iya, buat saya kawin. Saya kan udah dewasa sekarang. Begini, Wan. Saya, Cing. Lu tadi nggak denger keamanan gua ngomong sama penggawe gua. Namanya keamanan kan bisa aja ngomong. Gua tadi habis kerampokan. Habis kerampokan? Betul. Berapa orang kerampoknya? Kerampoknya bertiga. Bertiga? Cuman yang belakangan yang ganas. Loh, yang siapa itu yang belakangan? Anak muda pakai peci, pakai kaos putih. Anak muda pakai peci, kaos putih. Nah, lu kan sudah rancing. Saya, Cing. Lu cari itu anak muda. Oh iya jelas, saya dia yang keponakan ngerampok uang Cing sampai begitu banyak. Sampai di mana tetap saya bakal bela Cing. Lu cari ya, Tong? Saya, Cing. Kalau lu cari nanti ini dijualin banda. Ya, oh, baik aman, kalau Cing. begitu, Cing. Ya, lu usaha lagi dagang. Oh, saya sebagai ponakan merasa nggak senang, apalagi encing saya ini hartanya banyak dirampok begitu aja. Iya. Wah, ini kan jiwa raga encing taruhannya. Ini sih belum jauh karena gua mau kejar gua juga nggak ada tenaga. Oh, belum jauh orangnya. Belum jauh. Oh, pamit, Cing. Iya. Minta doanya, Cing. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, di sini. Namanya ini kita berantem tangan kita kada lecet. Anak keponakan gua aduin. Iya. Jangan sampai nih harta benda dia kuasain sama dia berdua. Bener, Tuan. Kalau dia mati dua-duanya gua yang punya. Yang pasti. Ayo kita tungguin Ya, siapa udah. yang mati duluan. Iya, ayo, Wan. Kita ke jembatan 5 ini hari juga kok. Ya. Biruang. Tanduk kami. Dibuang jangan sampai dibuang. Kong, rame ya ternyata jembatan 5. Ya kak? Iya, Kong. Di kota. Engkong ke Iya, kota, awas, hati-hati Kong, ada mobil, hati-hati, awas, hati-hati. Ayo dah, kita masuk ke tokonya yuk. Iya. Emang di kota mah banyak orang jahat, bye-bye, bye-bye. Mau kemana? Kenapa bang? Kenapa bapak ngeliatin saya dari atas sampai ke bawah? Apa yang dibawa? Yang saya bawa uang. Kenapa? Duit. Emang? Iya duit. Berarti abang ini seorang perampok yang sudah membobol hartanya orang. Ayo, Jangan nuduh sembarangan ya. Ini harta pembelian orang tua saya, tahu nggak? Siapa bilang saya merampok? Jelas-jelas lo ngerampok rumahnya Encing Toha. Bung. Yang namanya saudara mengatakan saya perampok. Jangan-jangan saudara yang ingin merampok saya barangkali. Bang, abang ini kan masih muda. Cari pekerjaan yang lain ketimbang abang ngerampok yang bisa berurusan sama aparat pemerintah, Bang. Saudara jangan tuduh saya sembarangan ya. Nih. Gini-gini juga saya orang baik-baik. Saya tahu dari wajah abang orang baik-baik. Iya. Tapi niat dan hatinya yang buruk merampok encing saya. Nih, kenalin saya keponakannya si Marwan. Si Marwan? Si Marwan ponakannya si Marwan. Keponakannya siapa loh? Bang. Ini hari abang saya pinta dengan hormat. Selain itu duit. Lu jangan ngaku-ngaku seponakannya si Marwan. Lu udah ngerampok. Hah? Op, jangan pada ribut. Kita jangan pisahin. Ini urusan saya ini. Ini pecetnya ngapain ada di sini ini? Atuh lu kenapa ini pada ribut? Bang Centeng nggak usah ikut campur urusan saya. Ini saya mau ngebela sama encing saya. Bukannya begitu. Sebab ini perampok, Bang Centeng. Jangan ngomong sembarangan. Ya. Ntar Gua dulu. ini bukan perampok, gua orang baik-baik. Lu tahu gak? Ntar dulu. Woi. Mana? Woi, udah pagi, jangan ribut, dan dada doang lu. Bukan begitu, yang namanya saya dalam perjalanan mau dirampok. Nih, dengerin gua dulu ngomong, dengerin gua dulu. Baju hitam pakai songkok cari cirinya. Ini lu masih Marwan. Ya. Bang, saya masih muda, abang masih muda. Ayo, di atas kabel saya ladenin. Bang. Woi, tar dulu, ada mobil nih, tar dulu. Minggir. Ini anak sewot keduanya, lu mau nggak tahu Bang Centeng nggak usah melotot begitu ke matanya ke saya. Dengerin dulu nih. Ini urusan anak muda, darah saya udah terlanjur mendidih. Iya. Bang Centeng, saya mau tanya sebenarnya ini siapa? Itulah, main pukul-pukul aja. Sekarang ada hukum lo. Saya pengen tahu nih, jelasin siapa orang ini. Ini si Marwan. Mau ngerampok kali, mau ngerampok. Dengerin gua dulu. Ini laki-laki bongkok. Ini si Marwan, anaknya si Subanda. Hah? Apa? Cangak. Saudara berarti. Lu Subandi, bapak lu. Subanda sama Subandi adek abang. Ini saudara lu. Itu lagi bohong-bohong. Ini yang benar ini. Ntar dulu. Ini yang benar yang mana ini? Ngomong di kuping. Orang tua saya kan namanya Suganda. Saya emang udah terlanjur ketemu baju putih celana hitam pakai songkok. Ntar dulu. Jadi begini. Udah jelas ini perampok, Bang Centeng. Ntar dulu. Oh. Aduh. Jadi sebenarnya mana singkat kata singkat cerita. Iya, Pak. Coba jelasin Bang Centeng. Lu mah sebenarnya nih diadu domba. Kalau lu pengen tahu. Adu domba. Diadu domba. Lu sama dia ini saudara, satu darah. Itu gua makan lu. Bilangin jangan sampai cempreng begitu. Oh, yang dikoplain dong. Tadi gak digebukin majikan, gua ngikutin ya anak nih. Iya. Saudara saya. Saudara lu. Jadi ini anaknya Haji Sugandi. Iya. Saya anaknya Suganda. Nah sekarang udah begini aja, lu selaman ya, lu baikan sama keluarga, gua mau nerusin makan Indomie dulu. Astagfirullahaladzim. Berarti kita masih sudah. Hampir aja saya hilap. Iya bang. Aduh kalau gitu. Sekarang mah begini saja bang. Saya Kalau mohon maaf. Kita lanjutin juga ini cerita sulit bang. Betul. Mendingan kita damai saja di rumah. Kita yuk. damai aja dah. Secara kekeluargaan bagaimana jalan ceritanya. Ayo, ayo. Ayo dah. Nah hadirin, demikian tadi cerita wasiat akar beringin sampai di sini tamat. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak terima kasih. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.